Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci, el a convence mi ora mi no haci. Y despues basta aña mi ruman a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser for na tomiña ei eri m'a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta pa bon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino, ai cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino, saborie cu vanilla o chocolate. Frosty-chino, e ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino, pariba pabao al centro. Frosty-chino, adentro. Frosty-chino, bebe bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat di porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Nos tin. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas! Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Kumpra bo telebishon i si bo tin titulá kampion, bo telebishon ta keda kompletamente gratis! Kumpra bo telebishon i si bo tin titulá kampion, bo telebishon ta keda kompletamente gratis! Kumpra bo telebishon i si bo tin titulá kampion, bo telebishon ta keda kompletamente gratis! Kumpra bo telebishon i si bo tin titulá kampion, bo telebishon ta keda kompletamente gratis! Laga Ultimate Landscaping den Nijhoffstraat 12 pone kolor na bo hardin, negoshi, ofisina i bo hogar. Bo matanan ku flor ta loke ta harmonisá bo pas i trankilidat. Klaro ku tabe tin gordura pa bo mata i su vitamina korespondiente. Duna bo mes e trankilidat ei ku tantu bo ke sinti. Pasa ku tur konfiansa den Nijhoffstraat 12 San Nicolas i laga nos ekspertonan manehá bo i guiá bo den mihó forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa i kere. Balashi ta presenta Eighties Get Together djabièrnè kuater di novèmber den Balashi Garden for di shete or di anochi te ku un or di mardugá. Un anochi ku ta inkluí the longest happy hour ever! Buska bo entrada pa únikamente 35 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Esoville i Santa Cruz. Bo por pèrdè anochi aki di topa tur esnan ku bo bai skol kuné djabièrnè kuater di novèmber den Balashi Garden. Simplemente sensacional Eighties Get Together! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up por laga Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y Experenciá e union perfecto, obtenibel pa tempo limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Nos te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion, lo ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress, cu mas data pa un bon prijs. Aruba Feliz Merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke p'e dia di awe riba un djamars, awe nos ta djamars hende, nos ta djamars, ami sete koki rato ki bo mesa sete ku nechi pa mi ranka sali ku bosnan te ku dos or nos ta aki pa asina nos informa bo, entretene bo. Scucha bo si mester, ya. WhatsApp, te caminda cu nos por, nos ta controla e telefon. Pero nos ta cla pa cuminsa. Y nos ta agradeci Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa ese dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Anto si bo no sa kico pa come awe ainda, awel e ora mi ta invita bo pa bo bay un rato na Red Fish. Red Fish ta keda ariba Sasaki. Nan ta habrí awe djamars, ya, na Orange Plaza. Nan number di telefon ta dos ochenta 66 66, dos ocho sero seis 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 seis. Bin un rato mi saboreá un kalkó krioyo ku nan tin, esei ta un special, spesial ku nan tin, un dje kon ariba nan menu ku ta on. Anto nan tin nan piská tambe. Tur esei nan tin pa bo aya na Red Fish. Bin kome bo piská, Bo lobster, bo bo e kalko. Nan tine pa bo, nan ta warda ariba bo. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Aroneis Food Express den Lifeng, un bon kuminda sabroso ta warda riba bo, pasa sabori'é awo. Un bon prijs tambe, tende, ta bo dilanti nan ta sak'é, prepar'é, manera ku bo pidié nan ta pon'é pa bo. Wendy's tin salada, baked potato, e tin su sandwich stand, bo mester sa nan tin combo of si bo kier su so bo ta haye su so, y e galiña hasá tambe. Wendy's, pasa awoki, drive thru y restaurant ta warda bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta será awe. Awe nan ta será. Tambe mi kier acorda bo ariba Eden Garden Coffee House. Di shete ora y mei di mainta caba nan ta habri pa asina abo pasa saborea un bon koffie. Y no solamente koffie, pero tambe un desayuno hopi sabroso, ya. Nan ta habri di djaluna pa djadumingo, tur dia den siman nan ta habri, tur dia, den weekend tambe. Ke men bai trankil, saborea bo bo desayuno, bo koffie sabroso, pero tambe merdia ora aki nan tin nan kuminda kayente, of bo ke un salada tambe bo ta haye. Bin awoki na Eden Garden Coffee House bin lunch. I te ku seis or di atardi nan ta habrí. Saboreá un te, un kòfi, topa ku hendenan, kòmbersá un rato, meet un hende. Nan tin tambe un sekshon pa bo hasi bo reunionnan apart privá. Yama nan 288 0090. Subway, Eat fresh, eat healthy. Esei ta Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Bo wrap, bo sòp, bo salada, awor aki ta warda riba bo na un di e Subwaynan rònt di nos isla. Kafé Marily, kuminda krioyo, rubiano, stobá rubiano. 583 1889 Bin kome na Kafé Marily na Ponton. Marina Pirata ta será awe, mañan sí nan ta habrí pa bo dinner. Aruba su loteria. Check pa mi banner, ya. Aruba su loteria, tambe tei pa bo. Aruba su loteria. Jackpot di loto di dia. 54 mil florin pa awe. Tene ki bo tin un kumpra bo numbernan awe. Kora bon, laat mi siña bo kon bo tin un kumpra bo kos. Bo ta kumpra dos mini mega, no, sorry. Bo ta kumpra un mini mega plus pa awe, dos, un draw, Un wega, bo ta kumpra un wega di loto sinku pa mañan i bo ta kumpra dos di loto di dia. Ke mene ora bo tin bo ta den wega di loto di dia awe, mañan, mini mega plus pa awe i bo loto sinku mañan. Den un solo tiro bo ta kumpra tur. Hasi meskos ku mi. Awel, mi ta bisa bo pasa kumpra di bo i kla bo ta, bo ta den wega pa awe pasobra e premionan ta gordo gordo awe di loto. Ocho shei sinkuenta mil florin Ta loke Lotto tin pa bo ke mini mega plus pa awe. Patrick, 850 mil lelu, un kos sera? Wel, ya bo sa. Abri microfoon kinan di Patrick ki. Tiki, un tiki mas bai un miyon, ke men bo ta den e, e, Den porta. Den porta di bo miyon, na drempel di bo miyon, ke Ya bo men sa. si probablemente e rollover awe nochi, chance ta hopi grandi ke ta bai dal banda di un miyon, pero mi ta kere Mi ta bai probecha busk'é awe kaba. Bo dal awe kaba. Sí, sí, paso si no, si no ora e bira miyon mucho, hopi mas hende ta kumpra ke mi. Mi ta kum probecha awor mi tin chèns, bo Ah, bo ta kere ku awor hende kumpra? Awor mi ta baha riba dje. Doshe i dies mil euro den loto sinku pa mañan ku kuater florin bo por gané. Anto kòrda riba e katochi, multi X, lucky tri, katochi. Ya bo sa, esei ta ku loto. I Marichi Printing, Marichi Printing ta kaminda bo tin ku bai pa bo eskohé e shirtnan ku bo ke, e kantidat ku bo ke, e kolor ku bo kier, pa asina abo print bo shirtnan. Na Marichi Printing ku ta warda ariba bo shon. Marichi Printing ta warda bo, ya, pa bo print bo shirt, kolor ku bo ke, size ku bo ke, kantidat ku bo kier i nan ta borda tambe ariba pechi Shirt etc etc. Marichi Printing. 586 8989. I bo ehersisio ta importante, ya? Tur mainta di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi djaluna pa djabierna bo por hasi bo trainen na hardcore. Tambe tur mashinnan tin pa bo train brasa, pia, pecho, triceps, biceps, train chanchan, tur kos ku bo ke Nan por bo ta train nan ku e mashinnan ku nan tin. Mashinnan kompleto, diferente mashin, i bo no mester warda den rei pa bo train, ya. Tambe nan ta habri djasabra i djadumingu, ke men tur dia bo por train. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, ya. Kushina di Tuku ta keda na Bubali, nan ta warda bo i esei ta na Bubali. Wan kos aki. I awe nan special ta. Nan special ta lo siguiente. Nan special ta, mi bisa mesora aki, awe Cushina di Tucu tin su special. Special, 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 ate aki. E special djawe ta ribs tobá. Awe bo por saboreá un dushi ribs tobá. Bai mesora na Cushina di Tucu na Bubali. Mushroom chicken, sopi carni, higra den siboyo, lomito, frikadel, ya, balchi piská, kongo bakayamé den sous krioyo, grouper filet den sous krioyo, pechi galiña a la plancha, steak a la plancha. Bin na kareda, bin saboreá bo ribs tobá, bo mushroom chicken, bo sopi carni. Number di telefon ta 568 8566, 568 8566. Hasi bo pedido mesora pa bo saboreá bo kushina di tuka ora ki bo kuminda. Sha Wilson Moore ta tent bo glas di auto na e grado ku bo kier. Nos tin tres tipo di grado di tent, ya, medium, esun preto preto, nos tin buska e auto, Tent e glas, kita e tent bieu si bo ke, pone tent nobo, hib'é bek pa bo, pone bo seat cover, bo wheel cover. Nos grandinan ta haya extra descuento, adultonan mayor ta haya extra descuento. Nos ta reconoce e adulto mayor, dun'é extra descuento. Tur esei na Sha Wilson Moore. Bishita nan y check bo seat cover tambe pa cuida bo auto. Importante pa bo tent bo glas di auto pa e solo ei no caba cu bo auto. Ya. Bingo Aruba ta on tambe. Bingo Aruba. Sí, Bingo Aruba ta on. Anto mi kier a bisa bo ku Bingo Aruba tin hopi premio pa e fin di siman aki djadumingo. Kaminda den un ambiente dushi, hendenan ta hunga nan bingo. Ambiente, e kuater dja tardi kaba bo kuminsá ranka sali ora ku e bolanan kuminsá wòrdu kantá despues ku e reglanan wòrdu poni riba mesa. Esei ta ku Bingo Aruba, kumpra bo teken di bingo fo'i Trempan kamba na Setco Boulevard, Setco Esoville. Sigur sigur einan bo ta haya. E balashi tapa kòrá nos serbes nashonal, e serbes ku tur hende ta gusta, lokalnan ta gusta bebé, turistanan ta stim'é. Esei ta e balashi tapa kòrá, nos serbes nashonal. Kas di mi chepa, ya, e kas di nos grandinan, e kas di kuido ku profeshonalnan, hendenan profeshonal i diplomá ku tei pa kuida bo, kumindanan nutritivo na ora, medikamentu na ora, dòkter tambe un be pa siman, entretenimento, tur esei ta parti di loke Kas di Mi Chepa ta duna na su klientenan, adultonan mayor ku ta buskando un ogar pa nan keda i bo wòrdu kuidá manera nan meresé. Nan number di telefon ta 586 2041 732 3366. I. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta, e potato chips di Pringles, ya. Bo mester tene den bo auto, na trabou, ora bo ta wak televishon, tur momento e Pringles mester tei. I bateria Duracell ta e bateria mas usa rònt mundu, bateria Duracell, Duracell. E bateria pa bo remote control, Pa bo mouse, pa bo radio portátil, pa bo flashlight, te bateria Duracell. Giannis Nutrition Center tin vitamina, suplementonan pa controla bo hormonanan, pa bo prostat, cosnan cu bo mester bebe tur dia pa bo cuida bo prostat. Tur esey ta parti di loke Giannis Nutrition Center tin pa e pueblo. Yega cerca nos amigo Alex Cruz, spliké kico bo ke y e ta na bo e vitamina corecto pa asina bo bebe tur dia, ya. Cesar ta keda na gloria. Cesar ta yama bo bon bini awe pa bo bin lunch of dinner, ya. Cesar ta keda na gloria, bo tin bo kumindanan sabroso, bo appetizer, funchi asá, quesadilla, chicken wings, battered fries, white barbecue wrap, carne asada, taco, sopi batata, chicken caesar salad, keshi yená, tur esei ta parti di e servicio di Sizzle, ya. Sizzle ta warda bo. Tuma kontakto ku nan i pasa un rato, saboreá bo kuminda i dinner tambe. Em, tambe mi ker rekordá bo riba Najiko. Najiko tin un kampaña importante awor aki. Sigurá bo propiedat na Najiko. Switch pa Najiko. Sigurá bo propiedat, sigurá bo inboedel, anto tambe bo tin chèns, ya, di gana Smart TV di Samsung di 65 inch, no cualkier cos, un cos di 65 inch pa bo mira mundial. Sí, ta den campaña di mundial nan ta, bo por score cu Nagico awor aki djis sigura bo propiedad y bo inboedel y bo ta participa, bo tambe por gana un di e flat screen nan di 65 inch di Smart TV di Samsung. Esey bo ta haye cu Nagico. I Kampion Self Service ta bisa bo tambe ku nan ta warda bo. Nan ta warda bo pasobra nan tin piská tur dia pa bo prepará paso kome piská ta bon pa bo salud. Anto nada mas dushi ku saboriá piská fresku. Anto na Kampion bo ta haña piská kòrá di plato paso e piskanan e piskadónan ta sali ku e pirata blou. E boto ku ta pará na rancho. Einan nan ta sali ku e boto ei, e pirata blou, nan ta sali pa lamá, nan ta bin mainta, Bo mes sa ku nan juk yen i nan ta prepar'é, habié, skam'é, pon'é na su saku limpi limpi na kampion pa bo bai kuné. Anto bo ta haya tambe piská kòrá na mochi. Si bo no ta gusta piská kòrá hent'é, bo por haya piská kòrá na mochi, bo por haya checheibi tambe. Tin checheibi, piská kòrá na mochi i piská kòrá di plato. Bai kampion buska bo piská fresko, siboyo pika, temperá. Tambe tin den su bòter pandushi, ya, pandushi, drigidèk, Fresco, pa bo saboreá, crioyo, traha na cas, den forno, y tambe tin banana hecho. Banana hecho pa bo hasa, pasobra ora bo ta come bo pisca cu bo funchi, e banana hecho hasa mester ta poni eynan banda di e pisca. Y nos ta yama bon bini na nos coleganan, nos rumannan di Boneiro, Dutch Caribbean TV ariba canal 55 di cable. Ya, nos ta yama nan bon bini awe. Anto e nan ta on ku nos awor aki tambe. Tambe e nos ta riba YouTube di bintikuater ora, nos ta riba Facebook di bintikuater ora i tambe via Radio Boguia 88.9 FM. Pascal, nos tei o nos un tei? Nos tei manda un spijker. Awe merdia ki nan tresiendo informacion pa bo manera Speed a bisa caba y a caba nos a djos ora y 35. Un di noticianan cu sigur a hala atencion for di ayer caba, diferente asunto ta halando atencion pero nos a tin minister president ayera den conferencia di prensa na sede di mep. Ya esey pa mi caba ta algo particular cu como lider di e pais, minister president, bo ta bay sinta na sede Pa bo tene un persconferencia di partido pa anuncia cu ta bay reeligi bo como lider. Meimei di gobernacion, mi men, un tin eleccion toch? Ke men dicon un e hecho di un un liderazgo ta den discusion awo meimei di un periodo di gobernacion. Normalmente e e periodo ta 21 pa 25, ke men rond di 24 bo ta papia di liderazgo pa e siguiente eleccion. E hecho ku ta hasi awo ta pone bo pensa òf ta ta krea un persepshon òf bo por insinuá ku kisas tin elekshon na kaminda. Pasobra pakiko meimei di gobernashon Tantu kos. ta bai bin ku un diskushon riba liderazgo? Akaso tin duda den e liderazgo di señora Evelyn Wever-Croes? Akaso ku kisas tin otro kandidato, kisas minister, ku tambe ke ta lider òf ku a primintí nan ta bira lider? E diskushon ki ta ta bin feshelo. Niun hende no sa di unda el a bin, pero kon tal ku esei, anto yori den dje ta tira dos jab, ta papia riba Aruparking i ta papia riba Arubahuis. Manera nos a bisa bo yera, bo mester wak den tin aki masha di serka kiko ta un ekskusa korekto i ideal pa forma un problema bende gobièrnu abou. Sea ya gobièrnu kai. Anto nan ta kuminsá pech. Esei ta presisamente loke ta pasando, pero den e kaso spesífiko di nos amigo Guilfred Besaril, Minister Presidente a bisa algo ku a hala nos atenshon i promé ku nos komentá, skucha e deklarashon di lider di mep, Prome Minister di Aruba, señora Evelyn Wever-Croes. El a tuma su retiro como minister plenipotenciario. Ora bo tuma retiro como un minister of un parlamentario bo tin un aña un overbruggingstoelage. Ke men e ta den e periodo ei awor aki. E ta ambtenaar, e ta un empleado publico di prome cu el a drenta den politica caba. Ke men e tin su su trabou den gobierno tambe riba esei. Pero papiando dus di Arubahuis investigacion, e no ta un investigacion riba señor Guilfred Besaril. E ta un investigacion riba cosnan cu por a bay menos bon den Arubahuis. Y akinana no ta un persona so ta den investigacion, ta mas persona ta den investigacion. Pa contesta bo pregunta awor akinana, si nos ta bay entrega keho, mi no por bisa esey, pasobra ta esey justamente investigacion ta bay duna. Investigacion ta un investigacion administrativo. Anto una bes ku tur kos ta kla i mi hai e konsehonan riba mi mi desk, mi lèsenar, e konsehonan lo indiká bo mester hasi tal ku. Esaki nos kier a pasa pa nos splika bo e diskushon. Paso ayer a papia un tiki tambe riba señor Besaril i manera bo ta skucha ta bisa no e kaso no ta kontra Besaril, e kaso ta kontra mas persona. Anto Besaril a bin Aruba awo, pari siman luna pasá kaba. Anto e pregunta tabata kiko ta status di Besaril awor? E ta bai bira director di un departamento? E ta bai bek como polis di bario den cuerpo policial? E ta bira recherche? E ta bai traha den KZP, JZP? E ta bira coordinador? Kiko ta su status? Pasobra bosnan a huramenta Adi Thijssen, na momento cu Adi Thijssen huramenta, Besaril ta out. Anto e contesta di Minister President no ta completamente corecto segun nos. Nos por ta equiboca, pero nos a trece padilanti. Minister Presidente a contesta, bo cabi scuche, bo cabi mire, e ta bisa specificamente, no, awor ki Besaril tin un aña di overbruggingstoelage, ke men e no mester bay traha den un aña ta cobra overbruggingstoelage, anto e ora ya, despues nos ta mira. Mm-mm. Segun nos, e ley no ta bisa esey. E ley ta bisa cu si bo ta sin trabou, bo ta bay cobra overbruggingstoelage. Si bo ta ambtenaar, bo tin cu bay bek den bo funcion, anto e pida, ban pone bo ta ta gana, hipoteticamente bisa, 8000 florin den bo man, manera cu Endy Croes a bisa nos, ke ta haña 8000 florin como parlamentario den su man. Si ta 8000 florin bo ta gana den bo man, anto awoki como polis bo ta bay cobra 4000 florin den bo man, anto e ora e 4000 di diferencia ey cu bo bay atras, esey bo ta bay haña te na 70% di bo laatstgenoten salaris como parlamentario. Esey ta e overbrugging. Ke men, si bo tin cero entrada, bo a perde trabou, bo no bo no tin salario, bo no ta traha den gobierno, bo no ta haña trabou den sector priva, gobierno ta na bo 70% di bo salario parlamentario pa un aña largo. Asina ta. Pero si bo ta ambtenaar, paso bo ta kòrda ku polis Howell e mester bai bek KPA. Kin nan hasi na ontzegge toegang? Bisa nos investigashon, nos ta ontzegge bo toegang. Pero por puntr'é si ta hayando overbrugging? Mester puntr'é. Mester puntr'é si ta kobrando overbrugging. Pasobra e ta parlamentario, nan tambe tin derecho. Tambe tin parlamentario. Pero tambe ta e den e kaso di dje nan awant'é, pero tin otro miembro di parlamento, Marlon Snake a bai bek bai duna lès na skol. El a bira meneer di skol bek. E lo ta gana un pida pero e tin ku traha komo ambtenaar of bai bek skoa mi sa di unda el a bin pero e otro miembronan di parlamento mester bai bek. Asina e sistema ta funshoná. Ta ora bo keda sin trabou. Ta ora bo keda sin niun trabou e ora e overbrugging ta kick in. Bon por ta parla ke mi awor mi ta ambtenaar mi ta polis so mi a sali su ultimo trabou tabata komo polis di kuerpo polisial anto mi ta bai kas mi ta kobra un aña sin traha anto despues mi ta bai mèldu seka meneer Arnhem ora e bin bèk no ora rato e ta na India Den su jeans. E ta bezig na India den su jeans pasobra na India nos ta bai solushoná problemanan di hustisia na Aruba. Pero pasenshi, nos no ta bai Kòrsou, nos no ta bai den bario, nos ta bai India. Keme ora meneer Arnhem bin bèk di India, e ora e tin bai wak si e ta bai tuma Besaril bèk òf nò, òf si, pasobra bo no por keda hèn un aña. E koi no ta bèrdat loke minister president ta bisa, pero nos ta bai chèk e lei spesífiko aki di overbruggingstoelage. Pasobra e ta, e ta, segun mi e lei ta papia palabra kla. Na momento ku bo no ta minister mas òf bo ta parlamentario mas, bo ta bai bèk den bo funshon. Klaro, mi por imaginá ku señor Besaril lo tin simannan, lunanan di vakansi ku e no a tuma, e no a gosa di dje, ku e ta bisa, bo sa kiko, nan mi tuma dos, tres luna di vakansi por. Pero ku minister president a sali bisa, no, mi no tin purá pa mi platse un kaminda pasobra e tin un aña di overbrugging. Segun mi e kontesta di Minister President no ta kuadra. Segun mi anto e no ta kuadra. I i i i i manera ke ta bis'é ta manera e ta manera dreye. Awel, mi a kai papia ku señor, mi a haña komunikashon ku señor Alan Howell, mi a menshoná su nòmber, señor Alan Howell a bisa ku DRH a yam'é. Pero Korps a bis'é ku e tin ontzegging toegang. Dus Besaril mester bai bek KPA. Mesora! Ke men amigo Besaril, bo tin ku wak kaya pa nan hun pasa un seis pun nuebe, dal bo uniform, wak si e ta sirbi bo, probablemente e boton Memey no? E boton memey lo tin un poco problema pa sera di uniform di Besaril. E bacha sera. Pero bo ta bo ta bo ta manda bo barika den ruman trankilo bo ta prese den sera bo uniform presenta sa ka meneer Arnhem bo ta bis'é kiko ta ha kiko ta? Brigadier één hoofdagent Besaril meldt zich. Asina bo ta bis'é. No ta kana ku un boton kabri pasobra. Oh i no. No, segun mi no. Of ta OI, whatever, ruman. Pero bo ta bai den bo posishon, den bo funshon, ku bo epelèt aki, bo ta saludá e e korpschef nobo, meneer Arnhem, bo ta bis'é e hoofdagent Besaril meldt zich. Asina ku bo ta bai, bo ta bai den su ofisina, anto e ta bisa bo, oké ruman, mi ta pone bo na tráfiko, na recherche, na surveillance-dienst, unda ku ta. Pero ta asina pasa ku señora, ken señora parlamentario di avp? Kon esei? Señora bai tra na playa, nan a prueba persiguié, el a gana su kaso. Den pandemia ta tin problema. Clarisca. Clarisca. Clarisca ta miembro di parlamento. El a sali for Staten, el a bai bek KPA. Ta algo ku ta sosodé tòg? El a bai bek polis. Tambe lo a haña un pida overbrugging, pero el a bai polis, el a bai traha. Bida ta sigui. Kòrda bon, bida di polítiko no ta pa semper. Bo ta bai haña penshun komo polítiko. Ta sirbi bo di ku sirbi bo pais e mihó kuater añanan di bo bida, eventualmente e mihó ochonan i danki, bo nochi, drumi dushi, otro hende haña un chèns. Lo kòrda bo un dia. Nos ta kòrda bo, un dia bo ta haña un buki, standbeeld na bo nòmber, aki un par afishin aña. Kada dos djamars di sèptèmber nan ta yama bo si bo por bin Pasa un rato den e e apertura di Di aña parlamentario. Como invitado, claro. Y si bo kier bo ta bin. Segun nan ta muri bay, otronan ta drenta. Asina, asina ta e bida politico. Ke men, Besaril, mi ke men ba ba sirbi bo pais. Pero pa e overbrugging, overbrugging no, e kindertoelage cu segun bo, bo gobierno, kor bon ta bo gobierno, bo partido, bo ta riba lista di mep. Bo gobierno no kier a gun bo. Segun bo, nos, meskos ku nos ta bisa den investigashon kontra bo, mi mester bisa bo banda di medaya. Besaril ta bisa mi, no ta bèrdat, bèrdat ta ku tin un onderzoek no riba dje, pero den Arubahuis i e no tin nada di haber ku esei. E a tuma su retiro a base personal, a base di su mesun meritonan, pasobra ku el a bai atras den salario pa un asuntu di kindertoelage. I ami no ta guli pil ruman. Pero ta esei mi tin ku bisa bo manera e a bisa mi. I mi tin ku bisa su banda di medaya. Kuantu e kindertoelage ta i si ta peso e ta aplikabel, pasobra tin mas hende ta traha den gobièrnu ku ku a bira tata ku òf ku a bira mama òf tata. E ta bisa mi e ta e ta bai atras grandemente pisá pasobra e mester pone un seguro privá pa su yu. E tin un un splikashon anto mi no mi tampoko no ta komprondé pasobra Besaril mi tin yu kaba. E ta un nakomeling el a haña den yu grandi kaba, pero esei ta su punto i mi tin ku bisa su punto. Awor si nos ta kere, abo ta kere, ami ta kere, pero mi tin pa bisa bo su punto. Su punto ta ku el a tuma su retiro komo minister pa via di kindertoelage. E kai den un bashiki banda? Anto bin sin trabou Aruba. Ta ke men awor ku bo a kita kindertoelage, awor pa via di dos tres shen euro bo a bai, anto bo ta bai setenta, bo ta bai trinta por sento atras den bo salario. I despues bo ta bai bek den bo salario di polis si bo no haña nada otro. Awor, diferencia lo ta si bo a papia ku minister presidente bisa bo sa kiko? Oi, bo sa kiko Besaril? Leu mai Arubahuis, bin kinan mi ta si bo hefe na Buitenlandse Betrekkingen, por ehempel, ku ta buskando un direktor. Of, of na RDA, pasobra no tin direktor na RDA ainda. Of na un departamento di gobièrnu, mi no sa. Nan ta buska komisario pa ku di di polis, por ta bo por a, bo por a solisitá. Na Selimar, Pasobra kaya ta papia ku tin un parlamentario solisitá. Kaya ta papia, ami no sigur. Kaya ta papia ku tin un parlamentario sintá awe a solisitá pa komisaris van politie. Awo aparentemente hañ'é. Kei, esei ke men ku tin un problema den parlamento ku un parlamentario ta buska manera di bula kura kaba promé ku ora aki. Òf nan ta mira ku si bin un problema ku gobièrnu kai, ku bin un elekshon por ta nan no ta bai bèk komo parlamentario, anto nan ta bai bèk komo polis, mi no sa. Pero tin hopi desaroyo, Speed. Tin hopi desaroyo. Pero ke tur bai anda stabil si? No, segun e propaganda ta bisa stabil, stabil, ruman. Stabil, stabil. Pero loke si ta stabil, loke si ta stabil e luna aki mi rumannan, Ta e recibo di coriente. Mi señor, mi si a haña zundra, yamar di tur hende, whatsapp, ta mane ta mi meta Anthony y Roskin. E hendenan no ta contento, mi amigonan na Elmar. Mi no sa kico bosnan a haci, mi ta imagina cu ta asina bos ta traha y mi ta imagina cu no tin nada malo cu ta pa malo a his'é, mi ta imagina cu ora bon, pero mi ke bisa bo señor Iroskin, director di Elmar, Kifo tur hende ta rabia. I i ami ta kere no si abosonan ta si Glembert ku ta na Ecuador awo e tabata na Washington bai papia ku ken. Paso O fuck. E ta bay regla asunto di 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 e e e crisis entre Merca cu Venezuela e ta bay handle e. E por a handle esun di Bouter se caminda ta ta drumi den su tent ey abounan. El a bay awoki Ecuador ke tu bay buscando manera di drecha loke el a desgracia. Pasobra nan ta bisa cu ser humano tene ki ta hendenan ka campaña cu nan ta baha prijs di awa y coriente brother. Ta hendenan ka campaña nos tene grabacion tuco cu nan a campaña cu nan ta baha edad di pensioen cu nan ta baha prijs di gasolin. E tempo aya bo mesa nan por a drecha mundo completo. Awe nan a drenta, anto e ser humano cu ta central, nan ta riba su lomba, nan ta den su cartera, nan ta desgraciando e pueblo aki den un forma cruel. Cruel! Anto si nan ta Pero sincero. cuanto nan a bisa cu cu nan a subi prijs di Ta 30 coriente? nan a bisa 30%, ami sa. Pero kico Ami sa. Elmar a bisa? Mi di, loke mi por bisa bo ta. Ta cora nan a bisa un aumento, pero ami tampoco no ta cora si ta 10, ta 20, ta 30%. Tur loke mi por splica meneer Patrick Paskel ta cu mi recibo di luna pasa cu mi a paga, mi a paga 301 florin, anto mi a bay paga ayera, mi a paga 451 florin. Ya a subi cu 50%. Correcto. Esey mi por bisa bo. Awo, Awo, mi sa si mi a gasta mas, si mi a gasta menos. Malesa seca mi amigo Monche, pasobra e tin shen diestres abonado, un di nan ta mi. Anto si mi tin cu lesa e disparatenan ke ta skibi. Pa bo hari. Pa mi hari. Anto Monche, kòrda bon, Monche ta ruman di minister. Bo aki bo ta papia si, pasobra e ta bole bai yora cerca di Gerge na Santa Cruz. Mag bai yora, kuminsá bai, kuminsá kana bai wak di Richard Joe kaba, paso asina bo ba bai dos bia kaba i nan no ta wòri ku bo manera bo di para. Awor ke bo a kòrda ku bo tin yu, ku bo tin famia, ku tur Anos no tin yu. Nos no ta kasá, nos no tin mama, nos no tin tata, nos no tin famia. Abla di defunto Wòti Vòs, anos dos a kai fe palu. Nos no tin famia. Pasobra ora yega na famia bos ta kòrda riba bos nan, pero tur tempu bos no kòrda riba nos. Pero no ta nada. Nos tin papia di esei, pero Moncho a skibi speed ke ta rabiá ku Elmar a a kobra hopi plaka, dus mi ta kere hende di mep ta bai serka James Undré, ke men el a sali riba un atake awe kontra Elmar. I segun Moncho ku Elmar lo a kobra 33 dia, ku normal ta 29 dia òf 30 dia ku E luna aki, pa un of otro motibu, Elmar a konta un èkstra dia den e resibu i ku aparentemente sèptèmber ta luna kalor, etsetera, ku histórikamente awo ami no sa si ta kalor òf no, ta anochi mi ta sende airco na mi kas, ta anochi mi ta drumi, den dia ta kalor òf no, ta na ofisina mi ta i henter dia tur tur luna tur dia nos airco ta keda sendi den dia na ofisina i anochi bo ta na kas. Ke men, mi ta mira unda e kambio ta bin, pero tur hende ku mi topa ta papia di un oumento drástiko di nan resibo di koriente. Awor, klaro, hendenan ku tin forma, ku tin sèn, ta bin yora serka nos. Pero, mi a papia den último dianan, den fin di siman, ku un señora ku ta kobra penshon di behes. E señora splika mi na plaka chikitu, Mira, Patrick, ta Tanto sèn mi ta haña tur luna di SVB, mi budget ta tanto ta bai pa mi paga mi kas, tanto ta pa mi gasolin, tanto mi koriente, mi awa, mi mi telefòn, mi selular I pa kome. i pa mi kome. E budget ei ta yega nèt nèt, asina mes aki aya nan ta haña un ayuda di un yu ku un pi shen elo ki nan, un pi sinkuenta elo i nan pa yuda. Pero bo ta komprendé ku si den e famia ei, si e persona ei, Elmar hasi e chansa di manda kobr'é shen yelo èkstra di koriente, e penshonado ta un entrada e tin, mi rumannan. E no tin èkstra entrada. Un tin otro kaminda pa esaki pidi shen yelo i pa paga Elmar e oumento ku e ta bisa mi, mi n gasta mas. Ta meun ko, unda bo ke mi gasta mas, Patrick? E úniko kos si mi no tin e plaka ei. Awo. Awo wak pa resa mi bira malu. Paso e tin e tin bai paga kori e tin bai paga su remedio tambe na Otro botica. grito mas, pero e ser humano ta Ta central. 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 Pero e minister di asunto social ta atendiendo e problema na India. E ta bai keda kla. Social. Anto e otro ta atendiendo esun na Ecuador. Entonces tin un minister atendiendo problemanan social na India, pasobra India no tin problema no. Aruba ta bai India, anto e otro ta buscando manera pa baha e prijs di awa y coriente na Ecuador. Na Ecuador. Pero wak pa mi un rato den e chat mas ariba nan, pa bo wak un bista un rato. Cuanto hende bai? Tocante, no, Ecuador. Paso nan ta papia di Gambi ta na Ecuador, anto e ora e bo ta capaz di pensa cu alles ta mooi en wel na na Ecuador, anto e ora Speed mi ta bai daba un bista kico ta Ecuador Ken ta Ecuador? Unda Glenbert Croes, Minister Glenbert Croes ta awe? E ta na Ecuador. Awor abo lo pensa ku, ah no, Ecuador ta e pais ku lo tin heavy fuel oil barata, ku e ta bai duna Aruba un deal pa heavy fuel oil. Kòrda bo, mi ta mira niun hende di web, mi ta mira ingeniero den e delegashon pa un hende por bisa Glenver, e no, e heavy fuel oil aki ta sirbi. El a bai ku su hendenan ku no ta traha na web, ku no ta ingeniero. Anto e ora mi a wak Ecuador awe mi ta mira fuel fuel protest gripping more than 90 countries. E number un kaminda ku tin protesta pa motibu di kombustibel di petroleo ta na Ecuador. Anto ora mi di, bon, Gambi, ta pa ta pa sokete bo ta tuma nos òf bo ta gaña e pueblo òf ku kiko bo ta bezig mi ruman? Pasobra e pais kaminda bo ta bai buska fuel fuel barata, nan mes ta den protesta. Nan mi, e pais tin problema interno pa pa kombustibel. Pero segun bo, bo ta bai ta e Salvador, e Simon Bolivar pa web. Awo, esei mes riba su mes ta un diskushon, pasobra web a disidí ayer anteayer di anunsiá ku nan ta bai hedge. Den mi mei mi di, Oh, bo brother. Na wari hou bai pa ay si no ta para nan tambe. No, pero mi a keda pensa, mi di, oh, bo sa tin ora bo ke defende bo pais, bo ke defende bo hendenan, pero boso no ta hasi boso best, amigonan. Normalmente, den un pais normal, na hulandes nan ta bisa, onder normale omstandigheden, bo ta hedge prome, Anto pa evitá ku bo ta oumentá preis. Na Aruba, web ta anunsiá oumento di preis di awa i koriente huntu ku Elmar, anto despues nan ta hedge. Anto nan ta bin afó orguyoso tambe, No, nos a hedge. Ruman, bo mester a hedge dos aña pasá. Ta dor di keda sin hedge, ata nos pará na e krusada aki ku preis di awa i koriente ta subi drástikamente. Hende ta papia di 50%, hende ta papia di 100% di oumento. Un tami, bai wak riba Facebook, puntra ken ku bo ke, abo me wak bo kuenta di Elmar, kompará e último dos lunanan ku e último resibo ku bo a haña, kisas bo ta komprendé ta di kiko mi ta papiando ku bo. Pero awor ta sali bisa, no, nos a hedge. Un amigu di mi riba Facebook a skibi, Buchi Robes, awor nan a hedge pa òktober, novèmber, desèmber. Bo mester a hedge henter aña. Masha tempo caba den politica ta papia e palabra hedge, hedge, hedge. Mep a demonisa e palabra. Haci manera hedging ta algo robes, algo malo, algo criminal. Awo ta hedge ta bay salba bo. Anto salba bo lat. Paso bo mester a hedge caba. O bo mester a hedge ora cu e prijs tabata bou. Anto e ta un gamble berdad. Si e subi of e baha un tiki. No ta problema. Pero awoki bo sa bo sa gobierno ta esun ka nenga permiso pa web hedge. Nan a bisa nan no. Den Cocolish. Papia su malo, papia su bon, Lati Wever a conseha pa hedge. E sua, el cuñao di Mempress, e mes a bisa mester hedge. Pero politicamente mep no kier a hedge. Ata awor nan hedge toch. Hermano, nos ta buchi robes bezig of ta kiko ta pasando akinan? Ki bo ta pensa? Awor bo ta hedge ora ku ora ku baka hoga. Baka hoga ora nos ta hedge. Konta nos. Bo sa e e e manera di traha aki pero no ta prome bia nos a wak no. So por ehempel Dangui Oduber of gobierno a bai Hulanda a negosha ku Hulanda pa e e liquiditeitssteun. Hulanda bin ku e eksigensia di di rekorte den salubridat públiko. Nos gobièrnu a bai di akuerdo, nos tin esaki dokumentá. Anto despues kier bin ku estudio, despues ke bin ku diálogo, despues ku bo a tuma un desishon fout kaba. Den e kaso aki e ta importante pa nos bai bèk i bo por gewoon search riba bintikuatro ora bo ta wak Kiko ta e trayektoria di nos kompanianan di utilidat? Promé a perkurá pa bin ku golden handshake, saka hende for di posishonnan klave. Despues e siguiente paso tabata pa pone hendenan aserká friends and family den e lugá, e posishonnan klave ei. Anto na momento ku bo tin kontrol riba e kompanianan estatal, bo ta wak ku e ora, por ehèmpel, un promesa di kampaña ku no lo hedge ta bira un realidat. Ta stroba web di tuma un desishon serio. Pasobra a hasi politikeria ku e palabra hedging. I manera boso a bisa, a demonisá e idea di hedging, siendo ku e ta un siguransa, e ta un insurance e ta kontra futuro, pasobra bo no sa kiko ta bai pasa den futuro. Awor, aña pasá ta e momento ku bo mester a hedge pa bo por garantisá aña aki ku bo tin stabilidat. Awor, si mi ta wak e komunikado di prensa ku a sali ayera, e ta bisa pa protehá kontra posibel oumento di preis di kombustibel i limitá pèrdida pa aña binti 22. I ta hustamente e manera boso bisa, e aña aki a bai kaba. Ke men awor bo ta bai kore hedge pa bo limitá pèrdida na aña 2022, siendo ku bo a obligá web di kima tur su reservanan kaba, bo a perkurá ku nos resibonan di awa i koriente a subi, anto awo ta kore hedge. Ke men e maneho aki ta resultado direkto di mal gobernashon. I no ta nada straño, pasobra si bo ta wak por ehèmpel, por ehèmpel Minister Glenbert Croes, E ta un di e ministernan ku un trayektoria polítiko mas largu den nos polítika. Pero si bo ta wak e trayektoria ei desde e añanan nobenta, bo ta wak desde un inisio, boso mes a papia di esaki kinan, e Friends and Family, desde un inisio, bo ta wak diferente rapòrtnan di Algemene Rekenkamer. No lubidá ku dado momento ora ku den nos polítika nos a usa e palabra e postema a rementá, Kòrda ta den den ki konteksto esaki a wòrdu bisá. Ke men Glenbert tin un trayektoria kaba. E tin kaso pèrdí pa motibu ku el a violá nos lei di kontabilidat. Anto ora ku bo ta wak por ehèmpel e e fase E manera ku esaki a wòrdu organisá, unda ku no tabata tin e proseduranan in place, by the way, DVG mesun kos, e standard operating procedures no tabata tei, bo ta krea peliger pa fraude, anto ora fraude ta sosodé, era bo ta puntra bo mes, pero dikon? Dikon nos no por siña di nos lèsnan? Anto bo ta bai bèk na e rapòrtnan bieu di Algemene Rekenkamer ku tabata envolví Glenbert, Anto el a wòrdu op de vingers getikt pa e mesun kosnan dékadasnan pasá kaba. Anto e kosnan ki no ta kambia. Anto awor bo ta wak den e kaso aki atrobe ful un trayektoria unda ku, by the way, Glenbert ora bo ta wak e kasonan ku e ta perdiendo no ta no ta no ta tiki kos. Pasobra manera e kaso di Cathy Paskel. Kiko el a hasi? El a bypass e struktura normal di nos di nos aparato gubernamental, bypass e, pone un banda, siendo ku bo tin lei in place ku ta pone kon bo mester anda ku e hierarkia di bo ambtenarai. Anto kiko a pasa den fase? A traha sin base legal. Kiko a pasa ku DVG? Atrobe e esei tabata Dangui ku ta den mesun kareda. Anto ora ku nos a wak na final di dia bo tin un gobièrnu ku a propaganda asina hopi ku Integridat ta e solushon pa tur kos. Ta komo si fuera, pasobra e palabra ku bos a usa, mi a skuch'é e siman aki vários biaha demonisá tambe den e kuadro di di Aruparking. E ora ku bo ta wak kon nan ta demonisá no solamente proyektonan, pero nan ke demonisá hendenan, anto komo si fuera ku ta apel putrí Tin e lugá aki ta ta bai malo sin ku bo ta wak e proseduranan, sin ku bo ta perkurá pa e proseduranan ta in place. Si bo ta skucha, poko dia pasá mi a wak un reportahe di boso mes, òf di boso di 24 ora, unda ku a entrevistá por ehèmpel Sharine Luidens. Ainda tin falta di un posishon wòrdu yená na senso pa por tin e functiescheiding korekto. No lubidá, A fraude a sosodé pasobra Prome Minister a duna un bijzonder verlof van dienst sabiendo ku e lo collapse e functiescheiding. Ki men e ora bo ta bisa e hendenan ki sa kiko nan ta hasiendo of e hendenan ki ta hasia pa malo of ta gewoon falta di profesionalismo pero na final di dia Lokual ta importante pa nos komprondé ta ku esaki ta kosta pueblo plaka. Pasobra ora ku bo tin asina tantu lèk di plaka, unda bo ta bai yena e burakunan aki? Anto e ora bo ta haya e storia ku si nos mester bin ku BTW òf komo alternativa ta hisa e BBO ku nos a wak ku ta parse un porsentahe chikitu pero na final di dia e impakto ta hopi mas grandi. Anto e ora bo ta bisa dikon nos na Aruba despues di 30 aña di gobernashon ainda nos no por siña di nos lèsnan. E problema, un parti di e problema mester ta naturalmente e parti di integridat. Pasobra si bo ta wak lokual a pasa na Arubahuis, lokual boso mes ta bin ta papia di dje, e bo tin un persona ku bo sa ku tabata involukrá den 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 kosnan ku no tabata transparente. Anto en bes di warda bo haya e resultado di e di e CAD-onderzoek, by the way e e onderzoek aki ta kla for di december kaba en concept, comprende? E e e ke men e e en concept e ta kla, ke men ta rek bo ta rek e kos aki. Anto en bes ku e persona ku ta involukrá den esaki ta haya un un medida disiplinario, manera bo sa bisa kabi bisa awor ei, e ora bo ta fix ku e ta haya un overbruggingstoelage. Anto no lubidá e propósito di un overbruggingstoelage ta pa e polítiko ku no tin, manera ku Xiomara ta bisa, un fallback position, anto e ora e polítiko ei e tin un fallback pa un aña pa e por buska un trabou, pa e haya su stabilidat bèk. Pa e por overbrug e periodo ku e no tin e entrada ku el a kustumbrá kuné. Esei ta e propósito di e overbruggingstoelage. Pero awor e persona ku ku a hasi kosnan inkorekto na Arubahuis, ku esei ta tur e indikashonnan ku nos tin, e ta haña oportunidat pa e mes entregá su posishon, Cobra overbruggingstoelage, anto scapa e gobierno di mester duna un medida disciplinario contra e persona aki. Anto cu ki motibo? Cu ki motibo? E motibo ta duidelijk, pasobra e politica di e gobierno aki tabata ta, a nos ta integro. E politico di e politica di e gobierno aki tabata ta, integridad nace bo ta nace cune. E realidad ta, e realidad cu nos tur mester comprende ta cu cada ser humano ta pecador. Anto si bo ta, si, vooral si bo ta kere den Dios, vooral si bo ta, si bo, y, y bo no mester un hende cu ta bay misa tur ora, pero simplemente e creencia cristian ta bisa cu ta Dios so ta husto. No tin un hende ku ta husto. E storia den Beibel ta, por ehèmpel, e señora pekador a wòrdu tresí dilanti di Kristu, anto e fariseonan a tabata kier pa e haya un kastigu. Anto kiko Hesus a bisa? Esun ku no tin piká, Laga e tira e promé piedra. Esei ta e idea básiko kristian ta ku anos no mester bati riba nos pecho ku nos ta asina íntegro. Nos no mester bati riba nos pecho komo si fuera ku nos no tin niun niun blame, niun niun inhustisia nos a kometé òf ku nos nunka no a gaña. Esun ku ta bisa ku e nunka a gaña ta gañando, pasobra esei ta parti di nos naturalesa. Awor, Kiko nos mester hasi? Demonisá otro? Demonisá anto bai hasi meskos. Demonisá i hasi pió asta. Pasobra ora ku bo ta wak vooral e parti di nos nos entidatnan semipúbliko, lokual bo ta wak ta, na hulandes nan ta yam'é netwerkcorruptie. E ta un tipo di korupshon ku bo no por kastigá pasobra bo no por pone dede riba un hende ku ku a kometé e korupshon. Pero kiko bo ta hasi? Bo ta krea ful un infrastruktura di bo friends and family ku ta den posishonnan klave ku e ora via e kanalnan informal bo por dirigí e e sektor semi-públiko aki. By the way, bo ta wak na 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 Fundashon Lotto pa Deporte meskos. No lubidá ku e minister di di Deporte na e momento aki tin un kaso kontra Ernst and Young i Fundashon Lotto pa Deporte, responsabel pa Fundashon Lotto pa Deporte, un konflikto di interes miyonario. E ta esun ku ta nombra hende den e nivel di mas halto di e fundashon, anto ken bo ta kere ku ta eiden? Boso mes a papia di e kasonan aki kaba. Anto asina ora ku nos a wak ful e. e sektor semi-públiko, ora ku nos ta wak nos aparato gubernamental, e ora bo ta puntra bo mes dikon nos no tin e kapasidat pa por ehèmpel kumpli ku nos landspakketennan. Hulanda mes ta bisa nos, bo tin asina tantu ámtenar, pero bo no tin kapasidat in-house. Pakiko? Pasobra ba yena e aparato tanto den e sektor públiko komo den e sektor semi-públiko ku friends and family, anto bo no a. Eksaktamente. Anto esaki na final di dia, i esei ta hopi importante, e ta kosta pueblo plaka i bo ta wak den bo resibo. Danki señor Santos. Ne ne ultimo 30 sekondo aki, ki ta bo espektativa pa djobièrnu wou den Rijksministerraad? Bo sa, den tur sinseridat ami ta kere ku na momento aki Hulanda ta pasando den difikultatnan hopi grandi. E politika ta super polarisá na Hulanda. Bo a wak por ehèmpel un Thierry Baudet ku a haña un schorsing. Pero promé ku esei kaba nan a kita spreektijd for di dje. Promé ku esei, ke men e situashon polítiko ya kaba ta sumamente polarisá na Hulanda. Bo tin e stikstofcrisis, bo tin e woningcrisis, bo tin e problema ku kon ta bisa winter ta den porta, anto bo tin problema ku gas. Ke men Hulanda ta den problemanan grandi i mi ta kere ku Hulanda lo purba di tur forma pa por evitá e kabei. Awor ta nesesario si ku gobièrnu ta bin ku un plan ku ta ku ta konvensé nan ku at least nan ta moviendo den e right direction. Parti di lokual gobièrnu a hasi ta gobièrnu a probechá ku nos bounce back ekonómiko a perkurá ku nan por a nan por a bin ku mas miyones mas na entrada riba papel. Anto banda di esei por ehèmpel kòrta riba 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 overtime ku e kosnan ei. Tambe a kòrta den paga sierto responsabilidatnan e aña aki, ke men bo ta bezig ta schuif kos pa otro aña. CFT ta waarschuw pa e tipo di e tipo di akshonnan aki ku eigenlijk ta ta gaña bo wowo ku kos ta drechando, pero na den realidat bo ta bezig ta schuif e problemanan pa otro aña. Si Hulanda pa motibo di e situashon politiko na Hulanda no ta willing pa aktua, mi ta premirá ku e situashon pa Aruba pa nos mes e lo bira hopi mas grave otro aña. Pasobra bo ta wak, vooral e parti di awa i koriente, bo ta wak hopi duidelijk ku mal gobernashon bo ta sintié den bo kartera. Nos ta keda pendiente, señor Santos. Danki pa bo bo bishita awe pa asina trese i duna bo parti tambe, e parti di hedging i e parti di gobernashon i den falti final nos a puntra bo tambe riba e parti aki di aanwijzing ku ta riba Rijks riba agenda di Rijksministerraad pa djabièrnè awo. Mientras tanto Aruba nos ta continua, keda pendiente pasobra nos tin un breaking news pa bo den e proximo minuutnan. Si, un cos cu a sosode un rato pasa, pero danki Dios a caba bon. Pero toch ta importante pa bo sa mas di djele den e proximo minuutnan. Prome cu mi bay cu e breaking news, si, mi kier acorda bo ariba Vanguard, compania di administratie, ta yuda bo set top bo eenmanszaak, bo VBA, cualkier tipo di compania. I bo vestigingsvergunning tambe, administratie, jaarrekening, bezwaar, problema ku belasting, payroll, inkomstenbelasting, prijs spesial pa e 60 plussers-nan pa inskribí na SVB, tur esei ta parti di servisio di Vanguard. Yama nan awe, 560 6196, 560 6196. Tambe mi kier acorda bo ariba The Meeting Room, The Meeting Room. E tin un, awor aki, nan tin un, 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 un lugar, un sala completo, nechi cu su mesa. Si abo tin un compania, bo ke tene un conferencia di prensa, bo mester un lugar adecua pa tene bo conferencia di prensa. Bo mester un lugar pa bo reuni cu bo empleadonan den un forma special. Nan tin nan lugar di koffie, baño, tur cos completo. Tambe, si bo ta e temporada di fin di aña ta yegando, bo por kuminsá reservá pasobra nan tin bunita lugá ya prepará al estilo di selebrashon di Pasko pa asina abo por tene un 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 almuerso di Pasko ku bo empleadonan. Un sena di paso ku bo empleadonan, si bo ta un un kompania ku tin diesocho trahadó asina, e ta e lugá perfekto pa bosonan bin topa otro einan. Nan tin parking lot, e ta keda den Dakota Shopping Paradise i asina fásilmente boso por tene boso tene boso sena òf almuerso di Pasku. E ta un lugá perfekto, ya, ku un parking lot den Dakota Shopping Paradise, The Meeting Room. Ya, asina yama. Anto bo por yama nan, reserva awo, 593 65 10, 593 65 10, of 560 6196, 560 6196, i kla bo ta. Ya. Of tambe riba info at goldensensearuba punt com tambe bo por manda un email y kla bo ta. Kowloon Restaurant restaurant chines mas popular na Aruba. Pasa Kowloon awo, bin saborea bo cuminda. Yama nan 582 49 50, Jackie of Michael ta coy telefon, anto bo ta bisa nan prepara pa mi un binti trinta of un dos sero tres, pero mi kere cu un bowl di fried rice, anto mi kere tambe pe sali cu batata. Kla bo ta, pa ora bo yega kas of bo yega trabou, bo ta habia koi, bo ta mete dos batata den dje, lag'e chupa den e sous ei pa bo sabori'é. Meskos, ha? Bo ta duna hende hamber. Ruman, pasobra asina dushe koi ta baha. Bo sa tambe kon bon e ta. E roast chicken Chinese style. Tambe, bo ta bisa nan pone hopi sous den dje. Bo ta laga e batata kai den dje asina aki, ruman. Pa o, si bo ta kohe e batata ku bo dede mes bo ta kohe, anto bo ta sabori'é. Bai, Kowloon awo. Bai, 582 49 50. Ecogas, tene aki, bo ta bai awor aki na Tanki Flip, rotonde Tanki Flip, bai nort, pa bai kaminda bo ta mira oficina di Atco, einan drive thru. Na bentana, ora nan habia esei aki, asta bo ta haya manera un aire dushi friu asina ta sali, bo ta paga e persona e bòt di gas, bo ta djis sigui den outo einan mes, bo no ta bafa e outo, Bo ta baha solamente si bo ta RHD, pasobra e bentana ta otro banda. Banda di chauffeur. Ke men, banda di chauffeur ora ta autonan left handed. Ke men, bo ta bai patras ei, nan ta saka e bòter ku bo ta trese, por ta tur nan azeta, sushi, stòf ke koni, ante ora bo ta pone, nan ta pone un bòter yen bunita, geverf, nèchi, yen, pa bo bai kuné, limpi. Ah, esei ta e servisio di Ecogas. I si bo tin un negoshi, bo ke habri un negoshi, bo mester gas komersial, E ta posibel tambe. E gas komersial. 592 7292. Apex Cement. Eskohé pa kalidat superior. Apex Cement, un sement superior pa tur bo trabounan di konstrukshon. Apex Cement empaketá na Aruba. Esei ke men ke e sement ta fresko. Ya. Bo por haye tambe na Do It Center. Hasi bo pedido na Apex Cement y nan ta bin deliver e palet cu bo pidi of dos palet, tres palet, cuanto cu bo kier. Airtec bo airco 12000 BTU con por laga prijs di ganga, esey ta cu Airtec bo airco unda cu bo bira Daizuki bo ta mira, esey ta cu e airconan di Airtec ya, airconan bon, airconan di calidad, un tremendo servicio, yama nan nan ta bin trece pa bo y bo ta paga ora cu e airco worde entrega e momento ey, 592. 25 40 583 99 4 Antraco Plaza Bo tin gana di bebe kofi? Antraco Plaza ta warda bo. Bo ke decha bo huñanan? Rockstar Nail and Spa tambe ta warda bo. Bo ke kome saludabel? Purely Green t'ei, healthy healthy. Tambe bo ke kome un pizza? Domino's Pizza t'ei. Ya, e barbecue tambe t'ei na Fumato. I tambe nan tin nan gym i nan tin Tambe Lendy Boutique, pa asina bo cumpra bo pañanan como dama. Bo tin tambe lugar di bende habonnan organico, ya. Bo tin tambe EQ3 pa bo cumpra bo mueblesnan. Antraco Plaza tin diesseis negoshi, ya. Diesseis negoshi pa bo bay cumpra bo cosnan. Un seis cinco ta e number di forenses. Sí, un seis cinco. Ora bo ta envolví den un accidente, bo ta yama nan un seis cinco, nan ta bin documentá tur cos. I na momento cu bo yega na bo seguro, tur informacion t'ei i e drechamento ta bai mas rápido. Smart System Security, alarma i camera di seguridad. Si bo ta un hende cu tin bo so, nan tin conan sofisticá, moderno, caminda cu bo ta cana cune na bo curpa. Si bo sinti malo, Bo sinti ku tin movishon den bo kurá. Bo ta primi, nan ta aktivá, nan patruya, nan ta yega mesora. Esaki ta e forma ku Smart System Security ta duna servisio. Bo ke mas informashon di kamera, alarma i tur e servisio aki? 588 4259. A to Z, Roof and Home Restorations. Problema di dak? E hende yama mi kasi tur dia, bisa mi, ey, ku yama e number dje lugá ku ta decha dak? Mi ta bisa nan mesora, fei mi kabes mi tene kaba. Pasobra e number ei bo no mester lubid'é. 741 48 dies, evitá lèkmentu den bo kas, decha bo dak. Atco Heavy Equipment ta e lugá kaminda ku bo por haya bo trùk pa lasta bo kònteiner. Ekiponan pisá pa rosa tereno, bende edifisio abou, lanta tur kos bai kuné laga bo tereno limpi limpi, virgin virgin pa bo ranka sali ku un proyekto nobo. Esei ta Atco Heavy Equipment ku ta duna e servisionan aki. Tambe mi kier a bisa bo ku ta bai tin un fiesta kuater di novèmber, ya. E ta bai ta na Balashi Garden. Anto e ta bai ta un 80 get together, ya, un fiesta di eighties, un get together, ya. Asina ta wak pa bo ta prepará pa bo ta parti di e fiesta aki dia kuater di novèmber na Balashi Garden. Eighties, un fiesta di eighties, ambiente dushi, músika, ha. Nos bai tene mas di dje den dianan aki. Blossoms ta invitá bo pa bin dinner awe sinkor pa dies or. Kuminsá reservá tambe pa bo kerstdiner. Anto bisa nan, reservá pa mi den mesa di teppanyaki. Pasobra ora bo ta bai kome nan, tur hende ta forma parti di e kushinamentu, ku e harimentu, ku e jokenan, ku e kibramentu di webo, ku tur e kushinamentu ei sabroso na Blossoms. Yama nan awo pa kuminsá reservá, 586 3388. 586 3388 ta e number di telefon. Fast Ticketing Branch tambe ta ei pa bo. Fast Ticketing Branch ta bende bo bo ticket pa bo bai biaha. Bo ticket pa bo bai biaha. Si? Bo ta bin contacto personal, contacto humano, pa asina bo por cumpra bo ticket, haya bo conseho na un lugá ku ta bende ticket. E tradishon bieu a bai pèrdí. Awèl, Fast Ticketing Branch a rebibá esaki. Ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Einan tin un bonita ofisina i si bo tin karga pa manda di Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel. Sí, ku e Inter Inter Island Express di Fast ku su avion ku ta lanta buelo ta hiba karga i dokumento di Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ha? No lubidá. CarQuest ta bende bo bo piesanan di outo i tur loke bo mester pa service bo outo. Azeta, oil filter, fuel filter, tur loke bo mester, CarQuest ta yuda bo kuné. I si bo ke munda buska piesa pasobra bo outo no bo ta haya piesa p'e, nan ta order e piesa i bo ta hay'é tambe via CarQuest. Probechá, CarQuest ta warda ariba bo. Anto, tambe mi ker a bisa bo ku na Aruba nos tin un lugá kaminda famianan por pasa ratonan inolvidabel. Kon por laga Gloria, e muchanan tin kaminda pa nan hunga. Ya, na stay and play. No solamente muchanan, adultonan y muchanan por bay wak un cine, ya, the movies ta na Gloria. Bo bin saborea cuminda, fo'i mainta bo tin Starbucks, bo tin e restaurantnan manera Olive Garden, Sizzle, PF Chang, bo tin tambe Let Us Eat, Ya, pisa pisa, ice cream, stay and play pa e muchanan hunga. Kiko mas bo ke? Tur luga pa famia ta. P'esei mi ta invita bo bishita Gloria awe mes. Bin wak un sine awe djamars, pasa un rato i disfruta di loke Gloria ta ofrece e comunidad di Aruba. I PF Chang tin catering no? Tuma contacto cu nan. Nan ta prepara catering pa bo na bo cas, pa un fiesta of na trabou. Ayer nos a bai Marbense come ful restaurant. El a come el a come ribs. A come a mi ta su mas gezond. Mi por mustra. Sí, come, el a come shopping. Mi ta mustra por tres, mi ta mande. Pero Marbense no pensa cu mañana su ayer su ultimo dia, el a come ful restaurant. Ayer. Awel el a saboreé, pero mi tin por tres que nan pa pueblo wak. Corda, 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 corda bisa pueblo Ku bo ta pidi tiki kos, buska salada pasobra bo señora siña bo kome salada di PF Chang, bebe sòpi pasobra bo señora siña bo, pero kòrda bisa tambe ku bo a piki di nos tur. Asina ta kuminsá, no? Mi piki di bo, ruman. E ta kuminsá, e, Mi piki di bo. Un pida ribs. Mi por haña un pida kinan? Mi por haña ki, bo, bo, segun mi, bo ta primo di Dello Gomez. No, Dello Gomez a sabí. Ora ku yegó di paka, e ta kaña bai baño, el a sumentá tambe. E ta kome di tur hende un tiki, anto e mi, no, no, ami ta yen kaba, mi no, mi no kier, pero ora e ta ko, ah, Baka. pero un ta yo pa mi ki. Pero bai pa trae un tiki pa mi, kolega, pasobra nan wak kiko ami ta kome, pa nan kere ku mi ta gaña, no. Ami ta esun mas gezond den tur. E tata riba su E ta sòpi. sali? Ate salada, wak mi salada, no, mas ariba, mas ariba, hale, hale, habia ariba kuné, ate, pone nan, ate, wak. El a dal su salada, berdad, ta berdad, el a dal su salada, pero despues di e salada ei, pober Marbenson a keda ku hamber, pasobra el a kome di dje, pero ta bon. E Awe ta mi ta hopi, hopi, hopi dushi mes na PF Chang. Awe mi ta pasa buska mi saco di pisca na Campeon tambe, pa mi bai saborea mi pisca hasa na cas, pero mi tin ku wak pa ora mi casa no tei, pasobra bo mes sa, hende muhe, ora bo hasa pisca na cas, nan ta zundra. Nan ke kome pisca asi. Pero nan gusta e Nan ke holó bo hasi i tur piská. i tur e desastre ku bo ta hasi den kushina. Pero anyhow, konta. Pero shownan, m'a bisa bo awor di un breaking news. Awel, awor mi ta mustra bo kiko ta pasando. Danki Dios tur kos a kaba bon. Mi ta mustra bo algun potrèt di loke ta pasando, mi ta splika bo tambe kiko ta loke a sosodé. Un outo di un un kompania di car rental ku sa bin regularmente bin tank, nan tin Nan tin container di gasolin patras grandi manera mester ta, container special cu nan ta usa pa cu e gasolin pa ora cu e turistanan trece e auto bek pa nan, y mi sa si bo ke zoom un tiki pa mi pasobra un di nan bo ta wak candela. Na el a bin tank anto mas bia mi sa topa nan eynan si no, ta tank e e conan eynan, anto ora cu el a cuminsa tank direpente a sende un candela brother. A sende un candela. Pero danki Dios nan a logra pagu'é na tempo y polis a wòrdu yamá. Pone mas e potrèt pa nos wak aki. Si tin un caminda ku bo ta wak e vlam, anto bo tin ku zoom e pa mi si, pa hende wak si nos por mir'é aun. Sa si nos por wak e bon, pero tin un caminda, tin un otro potrèt ku bo ta wak e vlam. Tin un otro potrèt, no, no esei, esei ta ora Plantuer yega, pero tin un, tin un na kunsamentu. Na esei ora polis a yega. Tin unu kaminda bo ta wak na krusamentu, un dje suna ku bo mustra wor ei, pero un dje proménan. Mas ariba. En todo kaso. Pero anyhow, bo ta mira ku un kandela start i ta tin un vlam i nan nan ariba e tanki, pero nan a logra pag'é danki Dios, pasobra wak e a tei. Wak e esei te. Zoom un tiki. Anto bo ta mira e vlam dje kandela Life i nan ora ku el a pega kandela. Nos wowonan riba kaya, nos amigunan ku ta riba kaya ku a mira e koi, nan tabata labando outo segun nos amigu ei mei den banda na kue mei Clean Wheels. Awel nan tabata labando nan outo i nan mei tegenover nan lugar ku ta laba outo zuiver zuiver i nan tegenover di Citgo Boulevard ei nan tabata labando nan outo i nan a mira e koi anto nan a Saka e pek mesora. E ta un gai ku saka potret bon tambe. Ke men ta un nos amigo Stanley Lejuey ku tabata atento e momento ey a manda nos e pek aki. E di ku nan mira aki Speed. Mi di ku ne well net bon. Mand'e pa nos. Pero e bon notisia ta ku a domina e kandela. Polis a bin, brandweer tambe a kore yega i e personal nos amigunan di Citgo Boulevard mesora a atende ke situashon tambe na e sitio i a sali mira kiko por a pasa. Kon e koki por a sende? E ta den un forma inexplicabel. Te ainda niun hende no sa. Pero aki rato mi meta bay contacto cu nan amigunan. Kiko a sosode? Kiko a pasa? Pasobra e ta un cos peligroso a pasa, pero danki Dios el a caba bon. Y eynan mes, bo mes sa, na Cedco Boulevard, seguridad ta na prome lugar. Prome cu ta pasa ta, ta lock tur tanki, tur pump ta blòkia, sera. Esei ta e trahadónan ta getrain di prepará na Cedco Boulevard, sigur mi sa, pasobra ta promé biaha, nan ta sali na kareda, fup, kòrta tur kos. Tamen no tin mas gasolin ta pasa niun kaminda. I i esei ta loke a sosodé einan, polis a bin atendé e situashon, brandweer tambe a yega, pero danki Dios kos a kaba bon. Pero si e punto asi kiko a sosodé? Kiko a pasa e banda? Pascal, e situacion di prijs di remedi ta un aparte di prijs di coriente no, e prijs di remedi aki, ta manera cu e pueblo aki ta wordo mata door di Hopi gobierno. hende grandi, ta net e hendenan pensioná, hendenan cu no tin e forsa financiero, ta yega botica, botica ta bisa nan cu bo tin cu paga cash. Anto, E berdad. remedi aki cu nan cu nan a pone pa riba papel no ta wordo cubri door di AZV. Mas. Berdad si ta cu AZV a presenta un lista positivo, un lista negativo, kico nan ta cubri, kico nan ta cubri mas. Pero e lista ta largo. Y y nos no ta experto, nos no ta boticario ke men niun hende no ta bay pasa door di e lista ey pa bay compara e mañan cu Dios ke ora bo ta sinta na bo dokter pa e dokter bisa bo esaki nan ta cubri of esaki no. Mi no sa si e dokternan di cas mes ta na altura kico ta cubri y kico no ta cubri. Nos no sa. Pero con tal cu for di hopi hende, specialmente hende grandi, nan ta bisa cu Nan ta puntra dokter, pero dokter bo ta receta mi remedi ki AZV ta cubrie, ante dokter y cas mi ta bis'é ami n'sa mas kico AZV ta cubri of no, paso nan tambe ta bruha. Ante ori e pashent ta yega botica cu su recet y na botica nan ta bis'é bo tin cu paga cash y y loke cu e e e pashentnan ta bisa nos, nos oyentenan ta bisa nos cu E dokter no duna alternativa. Ken por ehempel si na modo di bisa no, bo no ta paga paracetamol, pero bo ta paga un otro marca, un non-branded of un co mas barata pero cu tin meun efecto, cu no tin un nomber di branding, nan no ta duna e opcion ey. Nan ta gewoon bisa bo ta tal tal enfermedad, ta tal remedi tin y AZV no ta cubrié. Nan ta bisa bo, bo sa bo por bebe un otro remedi tambe cu si AZV ta cubri. Ke men bo ta hinka hende den un problema pasobra manera mi a bisa bo wori e pensionado ta un entrada e tin. Ta su sèn di SVB ke ta kobra tur luna ke esei e tin ku kome, e tin ku bebe, e tin ku biba. Anto un kaminda tin ku bai safe. Anto lamentablemente ta mustra ta manera ku e tin anto pa kolmo pa hasi e situashon pió Elmar a disidí di oumentá preis tambe. Ku ta un kos ku e bieunan no por hala for dje. Nan no por move for di e preis di koriente ei. Ke men ta un sla riba sla, banda ku awor Aru Parking ta bisa na januari nan ta kuminsá bèk nan ta kuminsá kobra, banda di un Selimar ku ta ku ta bisa bo mi ta kita bo barí sushi pasobra bo tin ku paga, ke men tur kos ta houp op pareu. E problema no ta ku hende mester paga, pasobra hopi di kos aki nos mes i papia, nos mes i defendé, nos no por sigui biba den un pais kaminda tur kos ta por nada. Nos no ta bibando na Dubai. Na tur parti mundu, ora nan pasa piki bo sushi tur siman, bo tin ku paga. Na Kòrsou, na Boneiru, nan ta paga shen aña kaba. Aki nan nos a keda ku un malkriansa ku gobièrnu ta paga pa pick up bo trash. No por. Na tur parti mundu, si bo ke para bo outo dilanti e tienda, bo tin ku paga parkeermeter. Na Aruba nan ta keda rèki pa vi politiek, esun a no ta avp bin kuné, awel ban mat'é, esun ta mep a bin kuné, ban mat'é. No. Nos ta keda atras. Ken tin ora ta asina mundo ta, nos mester traha asini. Pero kiko ta pasando ku e gobièrnu spesífiko aki? Nan problema ta ku nan a disidí di bin ku tur kos ku pueblo tin ku paga, bin ku nan pareu. Tur. Trae otro. Pam! Bo tin ku paga Selimar, paga parkeermeter. Awor bo tin ku paga koriente ta oumentá pasobra nos a lubidá di hedge pasobra nos a bai kontra konseho di web keda sin hedge. Awor nos a bai hasi kiko? Awor nos ta kobraba esaki. Awor nos ta kobraba esaya. Ruman, ta cuanto cartera pa keda pueblo ki tin? Anto riba dje, AZV ta bisa bo, mi ta paga bo remei tampoco, bo tin cu paga. Mi ke ben ban serio si. Ban serio. Mi ke atrobe anos no tin problema ke maneho di AZV. Mi tambe ta kere cu mucho hende ta bay dokter pakico ta, cu bo tin cu pone un eigen bijdrage. Pero ami sa ta pone shen aña pasa. Awor bo bo pone tur copareo rumannan. Bo pone nan pareu bo ta mata hendenan. I esei ta e i sentimiento ku tin den pueblo i tambe ku e outoridat moral di e politiko na e momento aki di e gobièrnu na mando ta sero kòma sero. Pasobra bo ta bin bisa mi ku pa mi un penshoná un señora òf un mener ku ta un sèn e ta kobra pa luna di su penshon Anto di e sèn ei bo ke be paga dòbel di Elmar, bo ke be paga su meun koriente, bo ke be paga Selimar, bo ke be paga pa e parker su outo, bo ke bo ke kobra e mata. Anto ta kon e ta biba anto? E no tin mas espasio. Anto e tin ku mira ku e minister ta saka un outo di shen i sinkuenta mil florin pa e kore. Anto kon bo ke pa e sinti? Ku e meneer ei of e señor di penshoná ku su sèn di baina ta yeg'é of hopi bia e luna ki ta paga un debe keda debe un otro, otro luna ta paga e otro keda debe esaki. Ta asina nan ta weg jòngel kon ta bisa jògel ke ke penshon ki ta kobra anto e tin ku mira ah no ah minister a haña outo nobo ah e otro minister awoki ta tin un kompetensia ken ta biaha mas esun a bai Surinam esun a bai Ecuador esun a disi bai Washington anto e ora ròkò ke men no ya ya ku bo ta kompetí awor ami ta bai India. Mi ta bai otro banda di mundo. Aw kon bo ke pa e pensionado sinti, sinti su mes? Aw kon abo politico bo bai seki e pensionado bis'é, hermano pero bo tin ku aporta ku bo fair share, manera Nelo Oduber ta bisa. Un tin mas fair share? No tin mas. Anto riba dje bo sa di adelanta ku januari bo ta subi BBO ku 1% ku tur su efecto kumulativo ku ta bin kuné. Kimen bosnan ta kibrando ekonomia aki Duro bo haciendo boso best. Matando e pueblo. Matando e pueblo. Anto, ami ta como ne. Anto despues, bi, no, tira culpa riba Hulanda. Ta rabia, ta rabia. No, Hulanda, si haci, e tin cu bin, e tin cu bin. Anos haci tur cos. Bo no haci nada, señora. Bo no a baha e ambtenaarnan, e coordinadornan cu bo a hinca den cocolishi. Bo no a manda nan cas bek. Futuro ta bas yen cu nunca. Futuro ta yen yen. No haci nada pa Aruba. Bo haci, bo no a corta. Bo no a ba kòrta di tur hende ku ta e ámtenarnan ku ta traha, pero esunnan last in ku ta first out ku bo tin ku saka, Bon hasié. Bon hasié. Mientras tanto bo ta campañando caba. Y loke bo papia yera, bo papia cu robes tambe. Paso nos tin hendenan for di DRH a sigura nos cu e ley ta bisa ora bo ta ambtenaar, bo bay den politiek, e ultimo dia di bo trabou como politieke ambtsdrager ta para den ley, bo tin cu bay meldu bo mes na bo ultimo werkgever. Ke men riba e ultimo dia di mi amigo Besaril cu bo gef men, e mester a bay meldu su mes na Korpschef señor Ramon Arnhem. Manera bo bisa bo, agent eerste, eh, kame brigadier eerste klas Besaril meldt zich. Asina bo mester a bai. Bai meldu bo mes seka bo korpschef, bo no hasié. Anto awor mi empresa ta bisa, no, e por kita kobra un aña overbruggingstoelage di gobierno, siendo ke ta ambtenaar. Anto aki un aña, si Dios ke, e ora e ta bai meldu na su trabou. Mm-mm. E areglo ei e nos amigo Alan Howell un haña, e areglo ei Malon Snake un haña, e areglo ei tur e otro hendenan di mep ku a sali for e parlamento no a haña. Ke men, ta kiko bo sa bezig ku nekinan? Ki bo ke bisa mi wou dus ku Adi Thijssen ta kobra un aña overbruggen di Staten ke el a sali poko tempu ei, anto banda di salario di gevolgmachtigde minister? Esei bo ke bisa mi? No toch? Pa Adi Thijssen ta konta. Awor bo konta Besaril. Besaril no por kobra overbruggenstoelage i su salario di ambtenaar. Bo ta komprendé? En ta bai, awor bo ta bin bisa mi, no, no, mi ta paki overbrugging so ku ta salario di minister, anto mi ta wanta ku e ambtenaar. No, lei no ta bisa esei. E lei ta bisa si bo no tin trabou, Mayan Speed Andrade a bira parlamentario, ora el a sali e no tin trabou. E no por haña trabou niun kaminda. E ora bo ta haña 70% di bo laatst geloten salario pa un máksimo di un aña. Pa un máksimo! Tene kuenta ku si aki un luna Speed Andrade haña trabou den komersio i e gana mas ku e ta ta gana komo parlamentario, e overbrugging a stòp. Si e haña un trabou e gana ménos ku loke e ta gana komo parlamentario, e ora nan ta paga bo e pida ei ku bo bai atras pa un aña. Asina e lei ta bisa. Juni Cruz, por ehèmpel, Juni Cruz tabata minister di ola. El a baha komo minister, el a bai traha den sektor privá ku un salario mas haltu komo minister. E no hañ'é. I nan e diskushon a kuminsá, mi ta kòrda. Nan a bisa, no. Anto, no, pero e lei ta bisa asina. No, e tempu e lei no ta papia un palabra kla si bo ta bai atras òf bai dilanti. E ta papia di overbruggingstoelage. Pa motibu di tur e weganan ei, nan a drech'é, nan a verschèrp e lei pa evitá wega. Awor ki minister president e minister di DRH mes ta promove wega. Anto esaki mi ta haña bon paso e pensionado no ta haña su sèn di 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 azv e no ta haña sèn di penshun ta yeg'é ku su koriente. Anto e tin ku tende ku otro hende ta bai gosa kobra un aña sin traha? No rumannan nos ta fout bezig. Awor bo por tende? Los ruman. E mester a meld, Gilfred Besaril mester a meld na trabou 30 dia despues di a baha komo ambtsdrager. Ya? 30 dia despues. Ta pasa caba. E no a meld su mes. Ya? Segun informacion cu nos tin ta bisa cu ora puntra p'e, nan a worde informa cu e ta ter beschikking di un minister. Tamen e ta ter beschikking di un minister. Su salario cu 25 por ciento ta draai manera un trein. Ben pres. Bon pregunta pa bo, men pres. Pero ben pres. Pero awo, bon papia falta, berdad. falta pa e ta ter beschikking di bo mes. Anto bo no papia berdad. E ora si bo tin un problema, men pres. Si bo a gaña pueblo di Aruba djaluna y den nos cara, e ora bo tin un problema. Falta bo bisa mi cu bon sa cu e ta ter beschikking. Paso si bo mester bin, si nos mester saca un prueba, men pres. Nos a con prueba cu Guilfred Besaril ta ter beschikking di un minister y abo a sali djaluna publicamente bisa Cu e ta riba overbrugging. cu e ta riba overbrugging cu bo no sa di dje, e tin un aña pa e keda cobra overbrugging, e ora riba gaña henter e pais aki. Enton riba tin un problema grandi cu nos. Bon, souiso nos ta tene bo skerpi, pero e ora nos ta bay basta mas guera cu bo si bo a gaña e pueblo di Aruba den nos cara. I mi ta, i mi ta sinti ku bo gaña nos. Paso, señora, anos tin di bon fuente, ke men, mi ta mas kere e fuente ei. Den kokolishi. Ku mi ta kere awo. Esaki ta den kokolishi ku sa precies what is what. Ke men, segun nos fuentenan, Guilfred Besaril ta ter beschikking di un minister. Minister Presidente ku ta hefe di Besaril, Aruba Huis ta resultá bou di Besaril, bou di Minpres, ta bisa ku bo sa, bo ta bai lubidá no. Bo ta bai bisa ku ta Patrick ku Speedy. Ruman, no rabia ku mi. Dis pone pita chikito ei pa e hendenan kòrda ku ta Evelyn Wever Croes a papia. Promé ke bin bisa mi ke no sa, laga mi refreská su memoria. Señora, unda Besaril ta? Ta bisa ku. Parlamentario, bo tin un aña un overbruggingstoelage. Ke men e ta den e periodo ei awor aki. E ta ambtenaar, e ta un empleado publico di prome cu el a drenta den politica caba. Ke men e tin su su trabou den gobierno tambe riba esei. Pero papiando dus di Aruba Huis investigacion, e no ta un investigacion riba señor Guilfred Besaril. E ta un investigacion riba cosnan cu por a bay menos bon den Aruba Huis. Y akinana no ta un persona so ta den investigacion, ta mas persona ta den investigacion. Pa contesta bo pregunta awor akinana, si nos ta bay entrega keho, mi no por bisa esey, pasobra ta esey hustamente investigacion ta bay duna. Investigacion ta un investigacion administrativo, anto una bes cu tur cos ta cla y mi hay e consehonan riba mi mi desk, mi lessenaar, e consehonan lo indica bo mester haci tal. Mm-mm, men pres, bo no ta papiando en berdad ki pueblo. Men pres, bo no ta papiando berdad ke pueblo, bo ta bisando ku bo no sa di nada. Awel, bo sa masha bon kiko bo ta hasiendo ku Guilfred Becerril. I mi bisa bo mas leu, fuentenan den Landsrecherche ta informando nos tambe. Ku bo sa entrega keho kontra dje. I ku tin hende awor interogá. Den e zaak di Aruba Huis. Di Aruba Huis. Ke men Landsrecherche ta bezig ku un zaak den Aruba Huis y tin hende na Aruba y Hulanda a wòrdu skuchá komo testigo, dus un verhoor ofisial dor di Landsrecherche. Fuentenan den hustisia esaki ta, no? Ke men señora, bo ta papiando disparate, bo ta gañando e pueblo. Nos ta challenge bo. Nos ta reta bo, señora. Nos ta reta minister president. Bosnan a entrega keho contra Besaril. Anto bo ta bin bisa, no, e ta cobra overbrug, e ta ter beschikking. Y su, bosnan tine, bosan tine, tin un koti pas'é. By the way, Lanse Sheriff ta hopi bezig, no? Tin trahadornan di dip. Tambe a bai of ta bayendo landsrecherche riba e asunto di huur, huurgrond. Bo ta kòrda tin investigashon andando riba huurgronden di dip. I nan tambe landsrecherche ta bezig skuchando hende. Aparentemente tin hendenan a yama, hendenan no a bin. Anto nan a manda bisa nan den aki bo ta yega awe of nos ta bin piki bo, nos ta bin buska bo. Ke men nos tin. Hendenan ku tabata traha na dip E tabata kai bou di E tabata coordinador un tempo prome. Di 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 Otmar, tempo di por, no? Anto nan a bisa bo ta bin pa bo wordo interroga y si bo no bin, aparentemente e ta suspendi for di dip. Y si bo no presenta, nos a sali, nos a sali busca bo. Segun mi di binti binti kaba. Nos meta sali buska bo. Ke men shownan tin kota stoba tambe den dip. Pero tin mas sorpresa ta bin. Dis ke ta pendiente pasobra Lance Jerry ta man yen ku mas kos ku tambe lo bin komo sorpresa. Nos fuentenan den DLR, ya, ya, Lance Jerge ta informando nos ku tin mas kos ta stobando. Tin mas kos ta stobando i ta bai tin sorpresa. Keda bo ei mes, keda bo pending den enfoke pa tur e sorpresanan ku ta bin. Anto esun, esun di Besaril ta un ora pa otro. Ya? Kere mi, e ta un ora pa otro. Ya ta varios kos a tuma lugá kaba. Vooronderzoek ta ta den un den un stadium hopi avansá. Ke men bes. Bo hendenan ta trahando un chalaka pa bo. Skucha di bo amigonan aki, ha. Skucha di bo amigonan aki. Pasobra esun ku bo ta kere ta bo amigo. Na sede, nan a traha un chalaka pa bo, ruman. Nan a traha un chalaka pa bo. Pero un kos si, men pres. Abo papia di integridad y ba bisa Marco bo ta saca bo conclusion. Esey ke men ora Landsrecherche bay na stap twee y bay busca Besaril, abo tin cu tuma bo retiro. Kisas esey ta bo plan. Kisas esey ta loke bo ta sperando. Pa bo por hasi bo move pa bo bisa ya, un ta mi ta bai via di Besaril. Nos a sigui e kaso aki di serka, pero Landsrecherche ta bezig ku e zaak di Arubahuis. Kimen ta bèrdat, atrobe no ta bèrdat ku men pres ta bisa ora ku Marco puntr'é, bai entrega keho na hustisia? No, mi no por, mi no por pasobra mi no haña CAD rapòrt ainda. Señora, señora, ba haña rapòrt na desèmber kaba, señora. Te ku ba mand'é Landsrecherche kaba. Te ku nan ta nan ta skuchando hende kaba. Ta sinsero ku e pueblo. Stòp di papia mentira, menpres. Ta hende grandi bo ta, hende studiá bo ta, bo ta kabes di gobièrnu. Bo por bin bisa ayera den perskonferensia, djaluna den perskonferensia di mep, bo ta kontestá mi koleganan bisa nan, no, pero e rapòrt di CD no ta kla ainda. Ora nan, Marco, bo lo puntra den ku, pero Marco mi no por kontestá bo pasobra e rapòrt no ta kla ainda, mi no por daña onderzoek. Señora, ki mishi Landsrecherche ta bezig ta hoor hende riba e caso di Arubahuis? Con el a yega Landsrecherche? CAD mester a mand'é toch? Of abo me a mand'é pa bo kima kima Besaril? Esei a pasa. Esei ta pasando. Pero no nada, pueblo. Bo sa, bo no por kere politiconan tur cos. Pero bo sa cu ki den bo tin hendenan cu ta bisa bo e berdad. Ora bo ta te hues nos a subi subi bai gana caso contra tur. Pasobra pa papiador di berdad hopi biaha no tin stoel. Pero nos tin un un stoel dushi aki di Economic Center cu nos a sinta tur merdia riba dje conta bo e berdad. Anto esey ta e berdad. Tin un onderzoek tumando lugar caba y ta scuchando hende caba mas cu un hende den e zaak di Arubahuis. Ba scuche den enfoke tende. Akinan bo a scuche I akinan lo bo sigui skuch'é tambe. Tin un or mas 45 minuut, pero ruman tin bon notisia no, pasobra awe nochi, awe nochi, djamarsa nochi, bo tin un chèns di bira, bo tin un chèns pa mañan mainta bo haña 850 mil florin riba bo kuenta di banko, transferí, depositá nèchi esei aki. Kòrda bon. E premio di loto ta belastingvrij, no? Ta con dia ta kita mai na Merca, kita, kita porcentaje. No, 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 no. 850 mil lelo, by the way, nos amiga si haña wey, Desiree Coronel. Un suma será bo ta haña riba bo cuenta di banco. Marco, conta nos, ta con bo ta preparando pa e loto djawe nochi, e mini mega plus? Danki Patrick. Ase nos ta na oficina principal di Lotto pa Deporte paso manera bo tur nos tur sa caba 850 mil florin ta na liña y ami mes a bin aki na e oficina principal pa asina aki mi purba mi suerte tambe paso naturalmente ken lo no cay bon 850 mil florin. Danki ami tin mi ticket caba pero nos bay combersa cu Amanda Cruz cu ta bay conta nos mas di locual ta e sorteo di Mini Mega y Mega Plus cu ta tumando lugar awe. Amanda Bon tardi, konta nos un tremendo sorteo. Bon tardi, sí, awe nochi nos tin e sorteo di Mini Mega ku ta na seishent mil florin. Ku dos florin mas bo tin chèns di gana doshent i sinkuenta mil florin èkstra, ku ta pone e jackpot total bira ochoshent i sinkuenta mil florin pa awe nochi. I e ta un sigur un jackpot hopi hopi grandi kaba i bos ta mira ku tin hopi interes di nos komunidat pa buska nan ticket. Asina mes, nos tin hopi interes kaba na e 850 mil pasobra ya e ta un suma balente vamos bisa ku bo por hasi hopi kos kuné ke men si nos tin basta interes den dje. Pa lokual ta e puntonan di benta hopi biaha hende ta puntra bos tin kantidat di kaminda pa bende i te ki ora hende por pasa kumpra e ticket. Ok, nos tin 170 rebendedó full rond di nos isla i por kumpra ticket te ku shetor i mei di awenochi. Ademas di esei tambe bo por hunga online, bo por hunga loto online te ku shetor i kuarenta. Ke men bo por hunga ki ora ku ta den bo konfortabilidat di bo mesun kas en bes di sali bai kumpra un ticket tambe. Amanda, e ta masha fácil mes pa hunga. E secuencia di numbernan cu bo por kies y segun mi e mega ball tambe ta dos florin segun mi extra ori bo ta haña. No, e ta bo por kies sero un pa 30 cu cuater cifra anto cu bo ta kies un mega ball extra di sero un pa diescinco e no ta niun suma extra e ta solamente e shete florin of e cinco florin si bo ta desea. Danki. Manda un bia mas bo invitashon pa pueblo di Aruba pasa kumpra nan ticket, si no ta aki na Paardenbaai, na kualkier di nan rebendedornan preferí. Sí, mi ta invita pueblo di Aruba pa bo tambe por cumpra bo ticket pa e jackpot grandi aki di Mini Mega cu Mega Plus. Bo por pasa na cualkier nos rebendedornan of na nos oficina principal te cu cuator di atardi y na cualkier rebendedor te cu shetor y media awenochi. Danki. Esei pues usuario 24 dot com Patrick Speed mi liña ta na awa, wak pa sundi bo tambe t'ei. Ami ta bai djis aki rato bai yama mi amigo Juan Carlos Helo ambo pa mi puntr'é, Juan Carlo, name numbernan di suerte awe paso tempo aya ku mi ta mucha asina aki. Djadomingo ta e ta wak e boti bera ta bin fi Santo Domingo asina aki, anto di bisa e bolanan e tempo aya. Lo si bin, bai hopi aña. Hopi aña atras. Bai hopi aña. Tempo mi ta sinta, Tempo di Bos di Aruba. Mi ta sinta, mi ta sinta akinan serka mi amigo Rudy Kelly akinan dilanti dilanti kai mi mama aki, sinta einan serka su wela Salome Kelly. Anto einan mi ta sinta, anto bo mesa nan tur hende ta pendiente no, pa wak ki ora e boti bera ta drenta riba djadumingo asina pa nan kanta e bolanan, anto Juan Carlo tabata kanta e bolanan djadumingo. Ke mente pa bo sa, mi ta bai saka dje den Pieterstraat ei, mi bisa Juan Carlo duna mi e bolanan pa mi sa kiko ta e numbernan ku mi tin ku kumpra pa mi dal e loto di ocho shen sinkuenta mil leldo awe ke mini mega plus, ya bo sa. Ke men, esei te. Prome ku nos sigui ku mas informashon pasobra mas kos ta entrando aki nan riba Besaril brother. Kon nan ta Besaril? Bo sa no? Mi ta sa ta momen ta ta sufisiente motibo pa kuminsá preokupá bo mes ku un tiki kos pasobra e hendenan aki ta tene ki Evelyn ta bai kolgá bo. Bo no kere loke ta bisa, kere mi. No kere loke e ta papiando. E ta buskando di brua tera i. Kisas bon t'ei ni pa e kongreso p'e fiesta di dia 30. No, miho bon bai mes, pasobra bo ta ku ta ku Hudas bo ta bai topa. Bo bai topa einan, e ta brasa bo. I despues klaba bo ku e puñal den bo lomba. Den bo lomba. Manera e ta brasa bo di amalan si shèrchi bisa nan e ta aki. Un ta prome biaha el a hasi e kos aki, ke men Ta kos ku nos a mira e hasi mas bia pa bo sa. Pero laga mi bai kontinuá ku mas informashon, shownan, pasobra mi kier a bisa bo ku bo djentenan ta loke ta morde bo kuminda tur dia. Anto bo tin ku zòrg pa kuida bo djentenan. Anto mi ta invitá bo pa bo bai Dental Solution. Sí, Dental Solution kaminda bo ta haya dentista Ernesto Bermudez ku ta kla pa hasi ful un kontrol i Areglo di bo djentenan pa bo keda ku bo djentenan zuiver zuiver. Fo'i ora bo ta mucha bo mester zòrg pa kuida bo djentenan pasobra bo djentenan ta importante den bo boka pa ora bo ta kome, pa ora bo ta smile etcetera etcetera. P'esei mes hasi bo kontrol, hiba bo yunan tambe, yama nan libremente na 585 32 55, 592 9398 ta e number di telefòn. Bekwil Lottery, Katochi, dos, tres, kuater sifra, kumprá na ofisinanan ku e logo di Bekwil, ta kaminda bo ta kobra sigur anto ku un premio gordo gordo ku Bekwil Lottery tin pa su weganan di katochi di dos, tres i kuater sifra. Apex Concrete, sirbiendo e pueblo ku e servisio di santo pa bo basha, pa bo pleister, tambe tin blòki di diferente tamaño I tambe kòrda ku nan tin nan trùknan di kònkrit pa basha Apex Cement pa bo tres'é zuiver zuiver trahá kaba. Tuma kontakto ku nan pa nan servisio. Nos ta bin deliver tur kos pa bo. Ecotec, baki di sushi pa bo kas òf bo negoshi. Nos tin'é pa bo. Baki grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas promé ku aña kaba, ku ta importante tambe. Ecotec tine pa bo. Contacta mesora. Taco Bell, grandi y chikito ta gusta come taco, chalupa, burrito, fiesta fries, quesadilla. Yega na Taco Bell cu ta keda na Santa Cruz cu su drive-thru y restaurant. Tambe patras di Corte na Kini Kini Building y tambe riba Sasaki cu su drive-thru y restaurant. Bin come Taco Bell awo. Alto Car, Kaminda bo ta haya bo autonan. Awor aki bo ta yega na Alto Car, tin un banko presente pa atendé bo. Pa bo yena bo kos i sera bo deal mesora, einan presente. Na unda? Na Alto Car. Autonan eléktriko, autonan di gasolin, autonan diesel, auto pa karga, van pa pasahero, pickup double cab diesel, Four by four, automatic tambe tin, gasolin. Tur e autonan aki bo ta haya na Alto Car cu ta cera bo deal mesora. Ultimate Landscaping. Amigo, tene aki, pa bo matanan, tin biaha bo ta tin bo oficina ta mane morto pasobra bo falta algo. Awel bo ta bay aya na Ultimate Landscaping. Na San Nicolas, na Nijhofstraat, kumpra bo matanan pa bo pone den bo ofisina, p'e lanta e balor, duna un ambiente dushi den bo ofisina. Pa bo pone bo matanan den bo veranda, den fresku. Pone bo matanan den bo hardin, traha un hardin nechi, bo ta haya konseho i nan. Nan ta bende bo asta bo vitamina pa bo matanan. Splika bo kiko bo tin ku hasi pa bo tin un bunita hardin. Ultimate Landscaping na Nijhofstraat. Bai saka nan. Candle oil, azeta pa two stroke, azeta pa transmission, azeta pa motor di auto. Shownan, den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Fácil pa bo mir'é. Bòter kòrá, tapa preto. E candle oil, e mihó. Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto ku ta molèster. Yama nan awe, 588 4000, i nan ta bin duna bo e servisio pa kaba ku tur insekto. Crown ta on! Kumpra bo televishon! Bai busk'é! Anto ora bo kumpr'é, bo ta bisa nan, Mi tim ku ami ta bai apoyá i ku ta bai koi kampion ta Portugal, ta Brazil, etcetera, etcetera, anto e ora ei, si e team ei koe kampion, no kis Colombia i no kis Hulanda pasobra no ta den segun mi, ya. Pero e otro teamnan ku ta den, abo ta eskohe bo team, bo ke kis Brazil, bo ta kis Brazil, un ta nan ta kis pa bo, abo me ta kis, anto si e koe kampion, ruman, Bo ta bo plaka bek pa bo televishon ku bo kumpra aya na Crown pa bo mira mundial. Foodfit Birkenstock, awor aki ku un lokalidat nobo i nechi, mas nechi ku nunka. Ya bo sa, Birkenstock Store ta keda riba LG Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Ya, einan bo ta haya Birkenstock Store. Tambe Foodfit ta kla pa duna bo atenshon, bo masashi di pia. Ya, bo huñanan di pia, bo huñanan di man, tur kosnan ta traha den fix bo, ya bo sa, daba bo massage, bo spa, un lugá ku ora bo yega na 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 foot fit, na backstage, tin manera un pas mental, brother. P'esei mes, bishitá nan. La Moderna ta e pakus di pueblo, paña pa henter famia. Si bo tin un grupo ku ta bai hasi un aktividat, bo ta bai kasa, bo tin e E personanan ku ta bin sirbi bruid etc. Bo ta bin serka nos, nos ta zorg pa boso flus kompleto, ya. Nos ta yuda bo bisti den grupo, keda nechi, kamisa, dashi, flus, sapato, meya, hermano, kos kompleto. Esei ta parti di e servisio di nos amigo Benchi Pik aya na La Moderna ku ta e pakus di pueblo. Shirtnan bunita, meya, Kets, de lastu kos nos tin pa bo aya na La Moderna ku ta pakus di pueblo. Do It Center, tur loke bo mester pa instalashon di koriente, tubonan di koriente, kabelnan di koriente, boxnan, tur kos, lus, nos ta bende bo brother. Bin na Do It Center, nos ta, pero bo sa kiko ta mas dushi di e kos aki? Ku e personal di Do It Center Ta e persona adekuá i profeshonal pa bende bo e kos korekto ora bo ta bai kumpra. P'esei mes, Do It Center ta warda bo i Super Do It Center ku ta keda na Shaba tin un supermerkado. Ya, einan bo ta haya tambe tur loke bo mester pa bo kas. Lucho Towing ta takel bo outo i yuda bo ku mudamentu. 593 41 25 I Laboratorio Familiar ta hasi bo tèstnan di kolesteròl i trigiserides, tèst di suku, tèst antigeno prostátiko, Hasi un be pa aña bo tèst spesial di sushi pa prevení malesa di tripa. Laboratorio Familiar, 583 14 15 pa mas informashon. I Wine and Dine tin su restaurantnan ku abo ta bon bini tur dia, for di mainta pa un desayuno te ku un dinner, lunch tambe inkluí. Halikurari, Mumba, ambiente dushi den e turistanan, Salt and Pepper, Fishes and More. Sigui bai ariba. Nos bai te banda di ke pasa ki nan na playa. Café de Plaza, Surfside Beach Bar. Ya, banda di paboi kura di aeropuerto. Fe mainta bo desayuno y ambiente, cocktail, pasa rato dushi banda di lamá. Asina ta bishita nan, wine and dine su restaurantnan. Island Finance ke yuda bo pa bo habri un aña contento cu bo cas completamente geverf y haci e cambionan cu bo kier na bo cas. Island Finance, bishita nan of bo ke haya hasi algo pa bo kas of kiko ku bo ke, bo mester un suma, bai busk'é aya na Island Finance. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. E casino caminda localnan y turista ta bishita diariamente. Ora cu barco para no, y nan ta baha bin den den casino. Topa ke rubianonan tambe. Jackpot y wega di mesa. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Y no lubida riba Alde Molen cu ta habri te cu tres or di marduga y weekend te cu cinco or seis or. Cu e cushina pa bo saborea bo cuminda, ya, bo chicken wings, bo molen burger, bo patachi oorlog, bo steak and cheese. Hermano, bay bishita nan. Nan ta ey pa bo y ambiente dushi, bon muziek, seguridad total eden. Bo ta pasa bon, kere mi, bo ta pasa bon. E kampion ta warda bo te ku kuator awe pa bo buska bo piská. Bo piská kòrá na mochi, bo piská kòrá di plato i bo checheibi. Bai busk'é, bo siboyo pika, bo pan dushi, bo drigidèk. I bo banana tambe hecho pa bo hasa. E te name a poni. Bai busk'é. Paskel, kiko mas tin? Pasobra e kos ta manera stobando aki. Sí, pero tin un kos ku mi a manda hoki, un kos ku ta birando un diskushon. E kos di remedi aki. E ta bai feman. E ta bai feman. Mi ta mira Pero kinan. ser humano ta central. Anto Mi ta nan ta mira. stima bo, manera awor ki gobierno ta poco poco ta mata ta mata e pueblo. Mi ta Anto, mira kiko nan aki? mi amigo Mirto Cornelis. Si Aha. mi ta duanero, no? Tabata, e ta pensioná. Na biba na Bernastraat. Mirto Cornelis a pone su loonopgave el a pone riba Facebook. E mi a pone, men, cu su permiso. E ta secreto. El a skibi lo siguiente, Ata prueba ku na aña 2021 mi a paga 7.725 florin na prima di azv. Esei ta 643 florin ku 75 sèn pa luna! Sin konta ora di hasi kompras tambe mi ta paga BAZV. Awor ku mi mester naproxen ku ta kosta 18 florin ku 25 sèn pa dies pida pa aliviá mi dolor di ásido úriko, azv no ta paga esei. Mira kuantu mi ta paga na azv i kiko mi ta wòrdu nengá. Asina e ser humano penshonado ta sentral. Kuantu abuso pueblo tin ku wanta mas? Minister Dangui Oduber, akaso boso no ta mira ku bosnan ta strangulando e pueblo? Esaki ta Mirto Cornelis y berdad el pone su bruto loon, el a pone su AZV, berdad ta pone 7725 florin y y y y anyway el a pone full ko kiko el a paga kinan mane sta ali en tin nada di perde. El a bay all the way y y den e caso aki mesco cu Mirto hopi tin hopi hende cu ta kehando riba e medida aki di cuenta di remedi etcetera ta algo cu mester pensa ta algo cu mi ta comprende azv ta lomba contra muraya pasobra nan tin cu scapa sesenta miyon pa aña cu nan no ta yega pasobra nan a cuminsa cu e medidanan hopi lat pero un dado momento Ta bin esaki ta un areglo ku gobièrnu di Aruba hasi ku Hulanda i ta sea nos ta tene nos mes na e afsprak òf nos ta haña problema ku Hulanda. Pero e kos ku nan a duna nos diestres rekomendashon a nos a kumpli ku un. Ke men ta difísil ta haña guera no si bo a kumpli ku shete anto bo ta bisa bo sa Ke seisnan, a cumpli cu ocho, pero cu cinco mi ta struggle. Hulanda ta mira, bo sa bo ta druk bezig, bo sa, bo, berdad, bo no yega eindstreep, pero bo a pasa mas cu mitad di mi recomendacionnan. Pero si bo a cumpli cu un so, di diestres bo a cumpli cu un. Ta cu ki cara bo ta bay Hulanda bay papia cu nan? Nan ta aribo. Nan ta riba pasobra bo ta bo ta serieus bezig i nan ta mira bo ta biaha Ecuador, India, esun ta na Surinam, esun ta na Washington, esun ta na unda, awor esun ta bai Kòrsou e siman aki, tur hende ta biaha. Aki nan ta business as usual. Minister ta saka outo nobo pa lease, no tin problema, no tin problema na Aruba. Locual si tin pa e pueblo ta esaki. Mira un potret cu nan ta compartiendo kinan den comunidad. Bo disfraz Pa pa bo Halloween. Halloween, si bo ke spanta hende. Si bo ke spanta hende, esaki ta un idea pa bo disfraz. Esaki ta coriendo. Yené cu logo di Elmar, web, azv Y y Aruparking. Aruparking. Anto bo ta spanta tur hende, nan ta core bay laga bo. Esei ta pa Halloween. Ya bo sa. Pero nan ta bisa, nan un experto, un hende cu cu conoce materia ta bisa ki nan, hende cu ta traha ta dokter, e tocante remedi, si dokter pone un code, no tin cu paga pa cierto remedi. Por ehempel, tin na cierto consultorio cu nan ta pone un code pa tur pashent, ya. Por ehempel, un naproxen cu code CG. Ta wòrdu vergoed. Ke men ami no bo mes sa. Por ta esei ta un kos ku awor aki sierto konsultorio ku nan sekretaria ku ku tin ekspertismo por yuda e pashèntnan pa evitá ku nan ta haya un reseta i ora nan yega na dòkter na botika nan ta bisa nan ta duna nan e bunita sorpresa ku bo tin ku paga. Pero por ta e pashènt tambe pidi e dòkter òf pidi e e dòkter asistènt ora ku bo haña bo reseta pa bisa bo di biaha si nan ta kubrí òf no. Pasobra si no e dòkter ta tuma abo i e mes hasi pasobra pa ora bo gasta bo gasolin yega e botika anto bo no tin sèn pa pag'é ta tantu bal ta te nan keda no e rimester tòg. Kimen bo tin ku bisa e dòkter, dòkter si bo ta bai nami un un remedi riba un resèt ku AZV no ta kubri sin fabor no duna mi laga mi muri numa. Bisa di bia. Bisa dòkter di bia, si bo ta bai nami un reseta ku AZV no ta kubri, laga mi mi ta muri anto laga e para. Kaminda ta mata, bo sta matando hendenan. Loke bo sta hasiendo akinan ta un indikashon, bo sta dando papia di ser humano sentral. Pero awor aki lo bo sta hasiendo ta manera ku bo sta keda den un forma táktiko i profeshonal, diplomátiko, matando e pueblo. Pasobra kere mi tin hende ku no por survive ku e plaka ku nan tin. Pió e forma ku bo sta goberná di hisa preis di koriente, preis di gasolin ta subi, hasi yen fanfaria, yen di kos, anto awor aki bo ta haya e regalo aki tambe di azv, anto bisa mi kon bosnan ke pa nan survive. A bosonan no ta paga gasolin, desgrasiadonan, boso no ta paga gasolin, brother. Bosnan no ta paga pa auto, ya, boso no ta paga pa telefon. E pueblo si ta sufriendo. Anto bosnan ta manera nada un pasa. Nos ta stabil, stabil. Pone fiesta na grandi, banda ta toka. Pa wak ken ta bin bèèèè. Seka bosnan aya na sede. Esei bos ta bezig kuné, pero bos ta matando e pueblo den forma diplomatiko. Ya, ku e poder ku boso tin. Anto bos a kampañá ku e ser humano ta sentral. E kos ta ku nos no interpretá kiko pa mep ta sentral. Awor ki nos ta interpreté, pasobra awor ki boso ta aplikando kiko ta sentral pa e ser humano den boso forma di goberná. Ata e pueblo ta sufriendo aki. Ah, bosonan un hech Ta boso culpa como gobierno pasobra ta boso a bisa web no. No se por ni culpa di director di web pasobra director di web a manda bisa bo mi tin cu hedge ba neng'e ba prohibi di hedge. Anto awor ke bo ta pasa e prijs pa e pueblo. Bo ta comprende e wega cu tin? Con aki no por shownan. E con aki no por. Pero ban wak. Ban wak, ban wak. Tin dos or mas seis minuut aki nan na Aruba, shownan. E wey steam ta riba candela tambe pa djabièrnè. Ke men tur esei ta den wega i kere mi, ta campaña na cuminsá pasobra Ke men ora bo pa tin un ora. wega di steam, anto den e wega di steam bo tin un aanwijzing, bo tin Besaril, bo tin Arubahuis, bo tin Aruparking, bo tin AZV, Ke men ta steam e wea ta steam. Anto. Anto ku hout kool. Anto ba wak te unda e ta bai e tapadera ta bai rebenta. Laga nos sigui di serka kon e e desaroyo ni ta bai pero tin algo kinan ku no ta kuadra. Pero nos lo sigui e kaso di serka. Foral ora bo mira ku minister president a kuminsa sali i no papia bèrdat. Ora bo no papia bèrdat pasobra bo tin algu skonde. I obviamente bo tin algu skonde bo. Pasobra bo a sali publikamente duna nos un kontesta ku no ta bèrdat. Awor ki for den kokolishi mes, nan ta korigí nos bisa nos, mm-mm, no ta bèrdat loke mi empresa bisa. Imagina bo. Tal kos ta pasando. Bo meu hendenan ke men pa bo mira ku normalmente e ora sla kai den politika, semper mi ta konsehá mi amigonan politiko, e sla di mas duru no ta kai di bo opositor, e sla di mas duru ta kai paden. Di paden nan ta skòp bo. Anto ta ta kon ta Nelo di Berta ta konta un joke, un chasco, un tempu ta bisa dos bòksdó ta ta bringando den ring, anto e e obviamente un di e bòksdónan tin un delantero pisá riba e otro ta kohe ku sla, mokete mokete, ki ora gai bira plap mokete ta dal, dado momento el hira su man e di ku e rèfri, hermano segun mi bo tambe ta dal mi pasobra tantu sla asina ki ke men sla ta kai di paden. Anto esei ta lokual ku a kuminsá pasa ever since ku boso a sinta, pero mi ta sinti ku awor ki mas hende ta sinti ku the end is near. Anto bo meu hendenan ta kuminsá bula kurá, kuminsá bende bo informashonnan i splika e bèrdat. kiko ta pasando. Paso mi ta kere hopi hende ripará tambe ku si e ko bai sùit aki ta hopi kordinador tin ku bai bèk kas òf tin ku bai drenta sektor privá unda ku no tin trabou fásil awor. Ke men laga nos sigui desaroyo aki di serka. Tin dos or mas ocho minüt. Bo sa, mi ta kontento ku nos ta haya reakshonnan mesora di biaha di konsultornan, di dòkter, ku tur hende, pasobra tur ta den sintonia. I nan ta bisa nos mesora, anos ta konsehá, nos ta yuda pashèntnan pa nan evitá ku nan tin ku paga. Porque men, ya bo sa, i nos ta apresiá mashá e e reakshon ku nos ta haya mesora. Meskor nos ta, meskor Evelyn a papia ora ei, Ruman, nan a informá nos di kokolishi den sintonia, ey, e koyo no ta bèrdat. I nos hendenan den lansi Jersey a bisa nos, No, nos ta, nos ta den full swing ki, ruman. Ta varios interrogacion awor asi caba riba e cos di Aruba Huis pa bay colga Besaril. Imagina bo. Pero, ya bo sa. Pero nos ta, no, ey, nos tin nos oyentenan tambe for di, di, di Hulanda, no. Nos amigo Miro Ridderstad. Tur dia den sintonia kinan di Enfoke for di Breda. Ey, brother, tene ki, Abo ta conducteur bo ta di tram no? Mi sa mi ta kere bo trahando ainda. Wak bo koe ruta pa mi via e e e e via via Den Haag ya? Bo pasa banda di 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 torentje of banda di Binnenhof. Bo pasa enanan banda di Spui. Ah? Pa bo laga e hendenan un rato. Um, Extra. Anto kita ronke bel. Ting, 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 ting. Dan combinamento de groetjes uit Oranjestad, Aruba. Cabello is onderweg. Ting, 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 ting. Ora, ora bo wak tram pasa ni kita. Kort tram is eta, Marco? Sigur te pasa ban di Binnenhof nan. Quanto? Just dos, mi kesa. Tram 12. Ora pasa ban ting, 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 ting. Sina mes. Pero shona no siku bai. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos ta yama bo danki. Nos ke pa bo sa ku nos ta hopi kontentu i orguyoso ku e sintonia ku nos ta konta kuné tur dia i ta bon pa bo sa tambe ku nos tur kinan tur dia ta sòrg pa nos tin hopi informashon pa bo pa kompartí ku bo mesora durante e notisiero aki ku ta e notisiero mas mirá i skuchá riba nos isla durante henter dia. Ke men e e e loke ta di Aruba mas mira tambe. E tradishon antes bo ta bai mira anochi, no, awor bo ta mira merdia. Anto esei ta danki na bosnan. I bo tin choice tambe pasobra tin biaha despues ainda den atardi anochi nan ta manda bo whatsapp, ey awor ku mi ta bezig wak bo Ta news. awor mi ta mir'é. Well un saludo pa un amiga tambe na Rotterdam. Sunchi pa bo, ya? Jesus. Sí, un sunchi pa mi Esei amiga ta na manda un Rotterdam. uitzondering riba un djamars. No, un kos manda special p'e pasobra. Pa Rotterdam? Sí, ta na Rotterdam. Rotterdam, ok. Masha kumindamentu pa Hulanda, Kikkerland. Shona, pasa un felis Ah, tardi. anto e kos na rua bek, no? Ken? E, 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 duzi duzi na rua bek. Anto wak, e ta, e ta koy un yen papel pone su dilanti. Pero nos por pone prome ku nos bai aki, Aruba. Pone un rato aki pa nos drecha su dia aki. Duzi duzi. Jesus. A bisa ku el a yega Aruba bek. Ke men bo waarnemer no a traha duzi duzi. Nan a laga tur e stuknan pa bo men firma. Aha, bo bai topa ku e hòmber na Kòrsou ei, Silvania. Bo bane baha kabes, kuch'é un ko den oreya ei. Na Washington, na Washington. Ta na Washington nan bai? Na Washington nan bai, tur dos. Ah, esaki ta tur e ofertanan ku bo haya pa e plaka. Pone pa tras pa mi. Si, esaki ta tur e bankonan ku ke fia Aruba plaka. Tremendo, tremendo, tremendo. E ku Silvania bai, anto bo mes sa, mi amigu na Kòrsou, e, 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 Heyer. E, ai. Mariano, Mariano. Mariano Heide a mané los un tiro y Silvana los un Contesta callback riba back. dje. Nan ku nan. Nan ku nan. Pero e ta ei, e ta ei, e ta ei. E ta ei. Ja, ta nos hendenan Rubiano ta, no? Ja, bo sa. E ta, e ta uitgeleende kracht di Aruba pa Kòrsou. Ke men leu leu nos ta busk'é bèk tambe. E ta bai reforsá E ta bai nos reforsá koleganan na nos Kòrsou. koleganan na Kòrsou pa trese poko sanger Rubiano den prensa kurasoleño. Shornan pasa un felis atardi. Danki pa bo sintonia. Mañan mèrdia nos ta ei klabá manera bolo preto na bruid. Pa asina nos informá bo i entretené bo i perkurá pa bo ta bon informá di tur lokual ta sosodé riba nos isla. No solamente nos ta informá bo, p'esei nos ta hasi henter dia kaba, pero mèrdia nos tin ke den un konteksto pa bo, pa bo komprondé the news behind the news. Paso esei tin biaha hende bo ta diko, paso na e notisia pasa kaba, ya bo a mir'é, bo a bai bintikuater ora bai live, bo a bai les'é, bo a komentá, pero mèrdia esei aki nos tin ke den konteksto Pa bo komprondé kiko ta pasando. Anto esei ta lokual ku hendenan ta apresiá mashá. Pero mañan merdí nos ta atrobe. Anto mañan ta dia di sunchi. I mañan ta dia di sunchi. Den antesala di djabièrna. Hesus, bo ta bai lihé. Djabièrna tin premio. Djabièrna di like and share. Djabièrnè minister president tambe ta gana premio pa di Den Haag. Di Den Haag. Van Heuvelen ta bin ke paki baba asina aki. E ta bin ku su onder kome me robe? Kome e kotro be? E buki ku nan a parti hasta na e hende ku ta bende e haring afo. Haring, feestvieren ter ondergang. Ah, wel, wak e ta bin babo aki. Stand by. Stand by pa Stabil. Stabil bo ta haya bo feestvieren ter ondergang pero ku un lentje di oro. Djabierna. Un mooie lentje, hè? Anto, bo mesa, bai trankilo y awor mi ta bai na mi mama, so, e, e nan a pasa laga un bolo di pruim nan pa mi. Bolo di pruim? Aha. Masha danki pa e bolo, no? Anto un bolo ku mi sera bingi nan? Oh, ma bisa mi mama, mi ta bai trese ki nan, mi mama di, no! E meti un komo pida for dje. Mi di, ta bon, kita un pida. Bo, bo come tur. Mi ta bai, mi ta bai, laga e koi su pida pa mi trese ki nan. So, ta un bolo masha di pruim traha ku kurason. Sí, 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 Pami, sí, ya? sí. Bo sa. Sa di dje, ta di hendenan di playa pa bou ni ki. Hende ku sa kiko ta traha un bon bolo. Ah, ta bo sa. Anto, anto un bolo yená ku pruim. No manera ku kon limitá ku dice No holó di pruim, pero un Holó di kos. pruim, Awor kos mi ku ta bai, hopi pruim. aunke mi a bai gym kaba, mi ta bai kome un pida bolo di pruim, ya? Un sunchi di kariño. Ah, Ya, pa re, bo sta. dos sunchi da. Ya, ya, bon. No, ese ta pa Aruba, e otro Ese ta pa ta pa Hulanda. Aruba. E ta pa playa, Oranjestad? Sí. Sí, oké. Danki. Te mañan si Dios ke.